Keitou sa sema tale tiko yani na veiwekani, au sa cavuta oti tiko ni levu tiko na levu na caucau vukavuka. Baleta ni veitalanoa na vakayacori tiko sa qai tekivu tiko vaka sa, vaka e valati e dua na wai. Ena levu tiko na kena caucau vukavuka. So it is expected. Keitou vakasaga tale, vaba tiko e dua na, sema tiko e dua na wifi. 5G. 5G mada ga lako ga e lai drop tale. Au sa cavuta tiko baleta ni e tonotono mata na veitalanoa na vakayacori tiko nikua. Vei kemuni na sema tale tiko mai, vakabula tale tiko yani vei kemuni. Uasivi tale ga vei kemuni na dau sema tiko mai vanua tani, ena vatavata ni Tutua Lesi, vata tale kina na noqu vatavata. Sa ra vakabula oti tiko yani o Tata Lailai, au na vakayagataka tiko Tata Lailai se Nau Lailai. Ena vuku tiko ga ni veiwekani, kevaka ni sega ni se matata vei kemuni, au vakabula tiko na noqu yavusa vakaturaga, Matanikutu, ena vanua au sa mai sema kina, ena vuku tiko ga ni vuvale. Me vaka au sa cavuta oti tiko ena vica na vula sa oti. Au mada ga au tiko e dua na gaunisala, self discovery journey, ena noqu vuvale. Au sa mai tekivu semati, au vakabula taucoko sara tiko ena vuvale taucoko sara. Ena noqu yavusa vakaturaga, na vuvale e sema tiko mai ena Saunokonoko, na vanua taucoko ga au tiko kina. Au sa vakabula taucoko tiko yani vei kemuni, vaka tale kina na vuvale na Durucoko, na vanua taucoko eda tiko voli kina na veiwekani. Bula tiko yani vei kemuni. Veitalanoa sa cavuta rawa tiko Tata Lailai, ni tou na tara tiko na vica na ulutaga, na noda dodonu itaukei ni qele, na veitarogi vanua, na lawa e tiko e umani kina. Me vaka ni levu sara na veivanua e Viti na noda qele e sa tauri vakadodonu, vakatawadodonu, rawa ni cavuta. Tu ga sa, au vakabauta niu a wasea tiko e dua na live stream keirau veitalanoa tiko kina kei Tamai Poni. Oti ya sa qai au biuta cake, sa qai keirau qai kila ni sa oti e rua na vula na kena caka tiko na live stream ya. Au a biuta, au qai vola tiko e vica na kena itukutuku lailai. Mani levu kina ra soli vakasama tiko mai, e dua vaka lai coqa, levu sara tiko na nona vosa vaka e sika, vaka sivia sara tiko na nona weli, baleta na cakacaka tawadodonu, butobuto e vakayacori tiko. So ra tukuna sa ivakaivolataki mai, sa tu mai na nodratou, o ratou na wekadatou, na nodratou valenivolavola, TLTB. Sa vakamatanitu qori. Cava tale mo dou qai cakava kina, dou vakagalala ga, se dou kua tale ni qai levu na ka dou vakatukuna. Na veitalanoa ya na qai, ena qo sara ga na kena ivatavata, ka sa cavuta tiko Tata Lailai ni sega ni rawa beka ni na ratou na vaka, e ratou na kaburaka, the mainstream media, na Fiji Times, o ratou na FBC, se na Fiji One. Ia, sa vakayacori dua na vatavata qo. Da vakavinavinaka vakalevu na Kalou, vosota meu cavuta. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni soli dua na vatavata vaqo me vakayacori kina na veitalanoa. Tomani sara tiko na veitalanoa vei kemuni na sema tiko mai. Vakabula mai, kevaka dua na taro, taroga mai. Ena vuku ni veitalanoa na vakayacori tiko nikua. Qo sa itekitekivu tiko na noda veitalanoa keda na lewe i Viti, keda na kawa iTaukei. Ena yakavi nikua. E Tata Lailai, vosota, drau vakamacala rawa ena vuku ni veika daru sa tukuna oti. Vakauasivi mo drau lai lada na veitalanoa se na ka mo drau talanoataka mada vakalekaleka na noda dodonu keda na taukei ni qele, na noda qele taukei ni vakamataqali se vakaitaukei. Io, vinaka. Na vuku veika baleta na noda qele iTaukei. Na gauna mai oti kina na veitarogi vanua. Sa tekivu i kea na dodonu na noda kawa iTaukei. Io. Sa na gauna sa yaco mai kina i loma, sa mai vereverea ni sa mai buli eso na lawa me kau tani kina na noda dodonu vakaitaukei ni qele. Mai buli tale ga na lawa na gauna beka ni Alliance me kua ni rawa ni da veilauwaitaka na qele na taukei ni qele. Dua na qele, taura mada vaqo na lawa sa tiko qo vei keda, ke dua na qele sa volitaki, se o kudruvaka tiko ni o kila tiko qo ni nomu qele qo. Io. O sa lai raica vei iratou na vale ni tabacakacaka ni qele maroroi, se raica vei iratou na Lands Department, ni sa duatani tu e sa taukena tu na qele ya. Sa sega ni rawa ni na veilauwaitaka ke na qele ya, ya sa caka tu dua na kena veivoli, se na kena veivoli vakalawaki beka, se veisolisolici, se cava beka na kena itukutukuni. Io. 25 na yabaki e muri. Iko sa na sega ni rawa ni veilauwaitaka. Kevaka mada ga eratou forge taka, baleta levu na neitou qele mada ga au rawa ni tukuna vaqo i Tamavua, e forge taki na kena volitaki. Baleta e sega ni dua ni vakadinadina ni volitaki. Sega ni dua na risiti. Era volai tu ga na matanivola, era sign X tu ga so na qase e vaka tu ya na kena ya. Baleta na gauna ya na gauna vakoloni. Sa ra kila tu na ivola koloni, na ciciva keda tiko mai na koloni. Na kena mai tauyavu na veitarogi vanua se native lands, e? Na 1880. Tauyavu kina ga, kena ibalebale sa tu na ka vakaivola dodonu me laurai tiko na signature. Dodonu me laurai tiko na mataqali cava, na ownership. E? Taucoko ya na ka sa dodonu me kilai tu. Ia ni sa mai laurai tu so na veivoli e volai tu ga kina na yaca ni tamata, e sega ni dua na ka vaya e tu. Io, na qele kece vaya, keda sa na sega ni rawa ni da veilewaitaka baleta ni sa mai vakaduria na matanitu na lawa. 25 na yabaki i muri, ia iko sa na sega ni rawa ni veilewaitaka. Oi, vaqo na kena itukutuku ni rarawa, qo sa tou yacova tiko qo na yabaki cava qo? 24. Io, wili tale i muri, 25 na yabaki i muri. Na vanua lai yaco kina na yabaki ya, kau tani i muri, na qele kece ya ko ra volitaki se ra caka na gauna ya, sa sega ni rawa ni veilewaitaka. Ia na lawa ya, ni mai cava na neitou veilewai vata iratou na tamata, keitou a veilewai vata iratou na tamata qele maroroi. 7 na yabaki. Ni sa mai cava na veilewai ya na 1997, keirau sa qai saga vata noqu loya me laurai na veitikini qele ko ra, au nanuma ni tauri tu vakatawadonu. Sa qai, keirau mai dikeva na lawa, sa qai laurai qo na lawa ya ni sa sega ni rawa ni mai dikevi lesu tale na qele i muri ya. Koya sa mai yaco tu gona kina na veilewai ni qele sa oti yani. E levu vei keda sa da gauna oqo, sa da mai vakacalai tiko ni mai tukuni tiko vei keda, e sega, meda, na qele qori na suka mai. Qele qori na caka vaqo, na qele qori na caka vaqo. Sega. Na gauna oqo sa gauna ni bula ni lawa. Ka vakalawa. Kevaka e vinakati dua na qele vaya me suka mai, eda na lesu tale vua na matanitu da digitaka. Me kerei vei iratou me ratou bokoca tani na lawa ya. Baleta ni sa tiko na ivakadinadina vinaka ni qele qo a tauri vakatawadonu. Io, taura mada dua na qele qo. Au na solia mada dua na example ni qele vei keitou, na qele vei keitou i Tamavua. Mai caka na bose i Tamavua. Baleta na qele i valenibula, neitou qele tiko qo i valenibula. Sa qai mai dikevi na qele ya ni sega ni dua na risiti, sega ni dua na saini kina na taukei ni qele. Sega ni laurai o cei taukei ni qele dina tiko mai na 1923. Mai soli na qele ya na 1959. Sa qai mai sega ni matata tu o cei e solia tu na qele ya. Sa qai tarogi ratou na Lands Department, qo sa na ra via rauta beka na 4 na yabaki sa oti. Sa qai ratou tukuna o ratou, qai dou soli taro tu ga vei iratou qo, tamata ni qele maroroi, Lands Department. Oi, keitou na lai dikeva tale. Keitou na qai lesu tale mai. Sa koya sara ga ya. Na ratou vakanadaku ya, ya sa koya sara tu ga ya. Dou mai waraka tiko na veivosaki. Koya mai vatu kina qo na neitou tikini qele ya. Sa qai mai caka tale tiko qo dua na lisi vua na tikini qele vata tiko ga ya. Ko sa ra qai mai forge taki tiko na kena signature. Keitou a sa biuta vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. E, ratou na fire cake. Na ka e yaco tiko, vakayacora tiko ratou na tamata ni qele maroroi vata ira na cakava tiko na ka qo. Ia cava tu qo, e dredre, vaka sara keda sauma tale dua na loya me kauta tale vua na mataveilewai. Io, e na qele vaya au na vosa tiko baleta na qele ko a sa mai veivolitaki oti, se da rawa ni tukuna, a tauri vakatawadonu. Ka sega ni dua na kena ivakadinadina ni a caka kina na veivoli, e. Io, na ka ga sa qai mai tiko, na lawa ga sa qai sogota tiko. Io, levu vei keda na itaukei ni qele sega ni kila tiko, e na lawa e tiko, e sogota tiko na nomu veilewaitaka na nomu qele e muri. Io, ko beka, e? Kevaka au taro, na lawa cava daru, kevaka drau, na lawa cava daru veitalanoataka tiko qo, e dua na lawa ko sa ratou na matanitu sa oti, ratou, Qo se matanitu ni airlines. Okay. Io. Na gauna mai tugalala kina o Viti, duru matanitu ni airlines. Io. Ratou qai mai vola na tiki ni lawa ya. Io. Tou na qai, kevaka tou vinakata me tou na qai vakamatailalai, sa na qai kauta mai na tiki ni lawa ya, me da na qai mai raica. Tou qai mai dikeva. Me qo e sini balebale ni tou coqa e dua. Kena balebale ga me da vakararamataki tiko vei na noda itosotoso sa da gole tiko kina qo na kawa iTaukei. Me kua ni da valataka tiko dua na ka e ni sini tiko, cala tiko vakalawa, e. Na lawa sa cecere tu na gauna qo. Na ka me da qarauna tu. Au bau tale ga e so na ka da cakava tiko qo, baleta ni na dela ni lecaika, e. Dela ni lecaika. Me a ko vinaka kina na platform qo. Ena mai vakararamataki na levu na ka vaqo. Me lai yacova na indigenous right, e, na ILO Convention 169. Tou na qai tara e muri ya. Totoka. Au na vinaka tiko vei kemuni na sema tiko mai, kevaka e dua na taro lako mai, qai taro tiko mai vakatalai kina na ikuri ni veitalanoa e vakayacori tiko qo. Keitou sa cavuta tale tiko ga ena itekitekivu ni veitalanoa ni na rawa ni sureti tale ga mai eso me ra mai vosa kevaka e dua e rawa ni laveta cake tu na ligana me ra mai veitalanoa ena ivatavata qo. Au vakavinavinaka tiko vei tata Lailai ena vuku tale tiko ga na nona na rai e lako cake tiko mai, keitou veitalanoa tiko ena vica na macawa sa oti. Vakabauta na macawa sa oti ga au qai rogoca ga ni rau veitalanoa tiko vata kei na gone i vale ena vuku ni kena gadrevi me vaqarai e dua na kabani me kaburaka na veika eso e tu vei ira. Ia e vosa tiko ga vakabauta tata Lailai, e vosa tiko ga ena vuku ni veika e sotava. Au vakavinavinaka baleta na veika eda rawa ni wasea na veika eda sotava. Da sega ni rawa ni wasea tu dua na ka eda sega mada ga ni da kila. Levu toka na ivalu sa ra valu mai kina ena vuku ni vuvale. Au cavuta tiko e levu tale ga na veitalanoa, e toso tiko na veitalanoa ena veitonatona mata tiko e vica na ulutaga da na tara yani. Ena vuku ni kena, au vakabauta i tata Lailai drau sa cavuta tiko na lawa. Vakacava na kena na vakasama? Tou na ladeva ga ni vica na ulutaga ra tiko qo. Ena qai tou lako yani vakatitobu ena katukatua ni tarava. Ena kena tauyavu, talanoa mada ga ena vuku ni tauyavu ni veitarogi vanua, tabacakacaka ni qele. Mai na 1877 na gauna soli kina o Viti Peritania. Da kila vinaka tiko ni sa soli o Viti Peritania, soli vata na noda qele, noda iyau, kei keda na lewe ni vanua o Viti, e. Sa tu e ligana na matanitu na gauna ya, sa sega tale ni qai dua vei keda taukei ni qele. Eda ka me matata tiko vei keda, keda sa kana wale tu ga vua na qele qo. Vakalawa sa nona tu na matanitu o Peritania, e, se na ranadi na qele kei Viti. Dua na ka ya e dodonu me matata tiko vei keda. Ni da mai tukuna tiko noqu qele qo, noqu qele qo, sega. Qai nomu ga na qele ni sa volai vei iko na qele. Ya na sa vu ni kena sa qai mai duri na Ordinance of 1880. Me sa tekivu raica na marama na ranadi, sa dodonu me sa vakasukai tale mada vei keda na noda lewa ni noda qele, noda ikanakana. Sa vakasukai lesu tale mai vei keda, e. Sa qai mai tauyavu kina na tabacakacaka qo mai na lawa, dau tauyavu dua na tabacakacaka se dua na ka, dau buli mada e liu na kena lawa. Sa qai mai buli qo na lawa qo na Ordinance of 1880. E tiko tale tiko ga va na deed of cession, na kena dua na veidinadinati tiko e kea, dua na clause, na ka me suka tale mai vei keda na vanua. Sa tiko oti mai na deed of cession, sa qai mai tauyavu o ka qo. Na lawa qo, 1880, e? Sa qai cici mai ya, sa qai tekivu na veivaqaqai. Veivaqaqai ni qele, veivaqaqai ni noda lakolako mai na kawa iTaukei. Vei na vanua da gole mai kina. Sa qai caka tiko na inquiry ya. Keitou i Tamavua sa oti tiko e rua na veitarogi vanua. Levu na vanua qo i Viti e sa rua oti mai na veitarogi vanua. Na veivaqaqai, na mataveiqaqai ni veitarogi vanua. Me yacova na gauna sa qai mai volai kina vei keda na qele. E volai mada e liu na itukutuku, na keda itukutuku, na vanua da dui gole mai kina, na koro sa da mai tiko kina, se na tikina, yasana cava sa da tiko kina. Sa qai mai tekivu laurai na qele me dui volai vua na dui mataqali se na noda yavusa. Io, sa qai tekivu i kea na noda dodonu na kawa iTaukei ki na noda qele. E, rawa ni kaya vaqo, ki na dodonu vakalawa. Sa qai rawa kina vei iko mo tiko na dodonu vakalawa ki na nomu qele. E liu tiko ga nomu dodonu vakavanua beka. Na vanua ga o kana kina, dau iviyala toka kina vua na dua tale mataqali se dua na itokatoka. E nomu toka ya. E, ke ga sa dau tiko na lawa, kevaka iko sa laiva nomu tiki ni qele ya, e rawa tale dua nomu lewe ni mataqali se dua tale na lewe ni yavusa me mai vagataka nomu qele. E vaka tiko ya, e liu se vakavanua tu ga. Io. Sa yaco mai na gauna, sa qai mai vakalawataki. Sa qai volai na noda ivola ka bula. Baleta me rawa ni semata na ownership of land. Io. Ki na noda qele. Sa qai mai tiko kina, kevaka o dau veikila na ka baleta na noda qele, kauta mai rua na ivola qo, tolu na ivola qo. Me tiko vei iko na registration of native land owners boundary. E dua na ivola ya. Tiko vei iratou na veitarogi vanua, na tiko tale ga vei iratou na lands. Tiko na, sa qai tiko na ivola ka bula. Na ivola ka bula, na veivola ka bula taucoko e tiko kina na kena naba. Mai na naba ya, sa qai na otioti ni vola me tiko vei iko na nomu mape ni suvasuva. Iko na raica i kea na, o ratou qo na ka qo, tolu na ivola qo me ratou sota vakavinaka. Ni ratou sa sota na ivola qo, sa na qai rawa ni o kila qo na noqu qele qo. Se na neitou qele vakamataqali qo, se na neitou qele vakayavusa, se na neitou qele vakaitokatoka. Ia na ivola kece qo e ra tauyavu mai, sega ni dua vei keda qo e bula donumaka, e. Qo se caka mai na veitarogi vanua, na gauna ni veitarogi vanua. Sa mai cava na veitarogi vanua, sa qai mai volai vakalawa na noda qele. Taura mada, au na taura ga vakalekaleka qo, dua na kena ivakadinadina na qele mai Monasavu. Io. Qele mai Monasavu, au a mai cakacakataka na kena ka vakaivola. Io. Ia au vakayagataka wale ga kina e tolu na ivola qo. Sa dina. Keirau sa qai gole vata kei noqu loya, Sireli Fa. Keirau qai cici wavoki va na veivanua ra tiko kina na taukei ni qele mai Monasavu. Io. Me ra lai saini mai. Ia au vakayagataki gona kina na tolu ga na ivola qo. Io. Eda vakadinadinataka kina, ia ratou sa rawata na nodratou seda mai Monasavu. Io. Ia eda raica gona kina na kaukauwa ni noda taukei ni qele. Io. Va na tolu na ivola qo. Me tiko vei iko na tolu na ivola qo, sa qai rawa ni o kila na nomu tiki ni qele qori. Ia gona na dodonu na taukei ni qele ki na noda qele. Sa virikotori oti tu. Dina. Ia. Dua tale na yasana, dua tale na vanua au via vosa tiko kina na kena biu taudau ni kovukovu na noda qele. Dua e loma ni kovukovu, mai na gauna ya, sa tiko e loma ni kovukovu na noda qele. Io. Io. Sa qai levu vei keda tale ga na gauna qo e sotava tiko e levu na leqa. Na qele beka mai Kalabu, sa da raica tiko viral tiko na nodratou video. Io. Ia baleta ni sa ratou biuta i tuba na nodratou kovukovu. Ia, au sega ni kila sara mada na kena dina, ia na ka ga au kila, au na kena icakacaka sa ratou cakava mai na TLTB, sa rawa ga ni biu tiko e taudaku na qele, e taudaku ni kovukovu, io, qai vakayagataki kina na court order. Me ratou vagalala. Okay. Ia ke sega ni ratou a biuta i tuba, taudaku ni kovukovu na qele ya. Io. Sega ni dua na dodonu tu vei iratou na o cei ga. Io. Na town council se cava me vagalalataki iratou. Okay. Baleta na qele na nodratou tiko ga. Io. E? Na ka me da nanuma vinaka tiko na taukei ni qele. Na gauna iko sa biuta kina i tuba, qele qori sa sega ni nomu. Iko sa sega ni lewa. Waraka ga na kena lisi. Sa dina. Io. Sa oti sara ga i kea nomu qele. O ratou na lisi kea, ratou sa lewa ga na cava ratou cakava. Ratou vinakata me ratou vakaduri e dua na taba 80, ena dabe i kea. Io. Sega ni dua nomu lewa iko. Io. E? Na ka ya me da qarauna tiko vakavinaka na taukei ni qele. Baleta sa virikotori oti mai na noda kaukauwa vakataukei ni qele. Io. Io, na da qai mai biuta i tuba, me lisitaki, io, sa oti tale ga i kea nomu kaukauwa vakataukei ni qele. E? Sa na waraka tu ga na kena ilavo se cava. Ia sotava tiko qo, levu na taukei ni qele qo i Viti e sotavi ira tiko na ka qo. Ia vinaka kevaka o biuta i tuba, e vinaka na ka yaco tiko, o vakatorocaketaka vakavinaka na qele, se ratou veivuke kina dua na investor, vinaka. Io. E, o kalougata kina. Io, ca ga ni kevaka o biuta i tuba, o qai sotava tu na kena dredre ena veitabagauna. Io. Sa ratou bula tale mai na luvemu, makubumu, sa ra qai mai raica tiko na qele qori sa tu i tuba. Io. Vinaka vakalevu talai, vakabula tale tiko ga ni vei kemuni na sema tiko mai, vanua ga ni sema tiko mai kina i vanua, vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai vanua tani. Keitou vakabula tiko na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Kevaka dua na taro e tiko qori, qai biuta ga mai, e rawa ni saumi. Kevaka e rawa ni saumi, kevaka e sega, keitou na vaqara e dua na gaunisala me rawa ni saumi kina. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai ni kila ni rawa tale ga ni na tikotiko ni veiqaravi se na katokatoni e vakayacori tiko se na Veivosaki podcast. Da veitalanoataka kina na veika tou sa veitalanoataka tiko ena yakavi nikua. Vakabula mada yani o tamai Poni vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu, au kila ni da marautaka sara tiko na vakarogo talanoa. Tau sa rogorogo vinaka dina. Au kila ni da rai toka qo meu vakabula mada ga yani vei keda na sema tu mai, Rupeni Mudu, Taina Sawailau, au raica ni ratou vakabula sara tiko mai. Vakabauta mai Amerika. San Diego beka? Io. San Diego. San Diego, io, San Francisco. Era vakavinavinaka tiko mai ena vuku ni kakaburaki ena bogi vinaka nikua. Ruby tiko mai Malea. Salabogi Wame, Peniasi Rokula Ligani. Pate Einstein, nodaru itokani qo. Dau kakaburaki tale ga Pate qo e dua na ivosaki, vakabauta ni sa kena gauna me da veitalanoataka kina. Tukuna tiko mai o koya sa dina, matalau dina. Ilaisa kei Roko Mulo, na cava mada na kovukovu, dua na taro tiko ya. Taro vinaka dina qori, levu ra reply tiko ya. Vinaka vakalevu, Rapuama Corerega, malo bula Father, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu keda kece sara na vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, au kila ni rau dabe toka na noda ivulagi, rau buta vinaka sara ena vuku ni kena dau wasei tiko vei keda na bibi ni qele kei na noda semati keda vakaveiwekani ena qele eda taukena. Au mada ga au dabe tiko, vakarorogo tiko vei rau na wekaqu voleka qo, sa dua na ka na au dau tukuna tiko ni da veitalanoataka na ka vaqo e kauta mai na vakacegu ki na yaloda, ki na mata ni yaloda sara ga e loma. Baleta da rogoca ni wasei na ivosaki e rawa ni na kauta mai na veisereki ki na noda vuvale, ka vaka kina ki na noda veimataqali yavusa tokatoka. Vinaka vakalevu, Alivereti Nasila, Uate Vakaloloma, Samuselo Koroi, Ratu Jone Rorocolo. Bula vinaka, bula vinaka. Semi Losalini Tuinibua, Metusela Donu, Levi Lomani, Mek Vulaca, Olivia Vosarewa Tawake, Uate Vakaloloma. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Taina Sawailau, Ben Bolatagici, vinaka vakalevu. Sema sara tiko mai Cook Islands. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Epimeleki Rasti, Tomasi Likena, wananavu na program qo. Principal mai Navatu. Sa tiko mai Cook Island, o cei, o Mister Apimeleki, o Tomasi Ilikena. Suli Kathleen Soronakadavu, wananavu na program qo. Mai Lucy Waqanitoga, Nawaite, Nawaite. Totoka vakaoti, rogorogo matata, tiko yani Santa Rosa, California. Totoka na ivakamacala, dou bula vinaka na turaga, Amaris Tu, na Waqaliva Eagle, sa ra vei-mention-taki tiko qo. Qo mai loma sara ni vanua mai Vanua Levu. Dua na tavalequ qo, Mitch Bureta, dou bula na turaga, totoka na iulutaga. Sa qo tavalequ mai Lau qo, a lai curu sese tu mai dua na vanua, dua na veikau qo mai Tunuloa. Tavalequ, vinaka vakalevu na lai vakatubuka tiko mai Tunuloa. Ross Duncan volai tiko qo, establish a committee for awareness purposes around the country. Totoka na ivakararamataki, Duruvesi Dikidiki, Neo mai tiko mai Bau. Vei keda na sema tiko mai, e drau vakadrau, e udolu sara era sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Mere Fula, noqu na levu qo mai Canada sara. Vakabula tiko mai qo, bula vinaka na levu Mere. O, eratou sarasara tiko mai qo mai na koro. O raici tinai Uripe ni sarasara tiko mai qo. Bula vinaka tinai Uripe. O koya e bulabula vinaka tiko. Oi, tiko mai na Bua, drau bula, bula. Loloma, loloma yani, loloma yani vei Nau, vata kei Tua. Vinaka vakalevu. Maciu Nitaboko, totoka na iulutaga. Moape Lotawa, bula vinaka. Sisa, qo noqu me na veitalanoataki tale ga na bibi ni vakaqoliqoli vei keda mai yanuyanu e tiko ena same structure ni yavusa mataqali tokatoka. Ia, e sega na qele, e tu ga qoliqoli. Sa donu mudrau. Au kila mai Totoya, kemudou sega bau dina ga kemudou. Malo, e? Dou sa bula koqu me sasa. Bula vinaka. Mano Kanace, vinaka vakalevu matata. Bula re, Marika Tuvau. Se da cegu toka mada i kea, da rogo talanoa tale mada yani vei rau na veiwekani voleka sara. Keitou na veiwekani voleka, keitou nanuma ni na rawa ni keitou tekivuna tiko qo e dua na veivosaki ka na rawa ni vakavure vakasama. Ena kena itukutukuni beka keitou vola tiko qori, qo na yaca ni podcast qo keitou qai mai bucina tiko ena yakavi qo, na veivosaki. Creating a conversation. Dabe tiko mai muri ya na oca ni ulutaga ya. Turaga na vuniwai levu. Io, Avisai, takoso tale mada yani vei kemudrau. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu, vinaka Tamaiponi. E vakavinavinaka tiko vei kemuni na sema tiko mai, au kila ni sa dua na taro lako tiko mai. Au vosa tiko Lesi, au vakasamataka e dua na ka baleta ni cavuta o koya ni, baleta dua tale ga na taro lako tiko mai qo baleta na iqoliqoli. Au kerea mo dou kua ni, don't feel out of place. Na veiwekani mai yanuyanu. Io, vaqele tale ga. Au cavuta tiko e dua na vosa, vosataki vaka au sa tu na qai lani tale na veitalanoa oqo. Baleta e dua e cavuta tu dua na vosa, au setaka tiko na noqu page, e vosa ca tu mai. Oti au qai tukuna tiko, qo na bibi, qo na vakaraitaka sara ga ni o koya e sega ni kilai koya. Na bula ni ka au cavuta tiko vakalevu, na bula ni veisemati na veiwekani. O keda taucoko, ke o sa lai yaco sara i yanuyanu, kevaka o na sema lesu tale tiko mai, muria tale mai na nomu veiwekani. Io, keda so ra tukuna tiko, me ra sa qalo mai, e? Ia sega, dou sa lesuva tale tiko mai na vanua ga eda lako yani kina. Bula vinaka, bula vinaka na Lai Tako, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Los Angeles. Vakabula tiko yani. So tale ga ra cakacaka vata kei sera na ra tiko vata mai Merika, o tata lailai. Ena via daumaka kevaka tou na lesu tale i muri talai, me tou na, e so kevaka ra taroga, drau cakacaka tu beka i vei ni se bera ni drau biubiu mo drau gole. Vosota kevaka au sa taroga na taro qo e gumadrau. Donu vinaka, donu vinaka. Vinaka. Io, au a tiko na tabana ni United Nation, e? Na International Labour Organization. Au cakacaka tiko kina, 10 na yabaki noqu cakacaka tu kea. Dau qarava tu na veika baleti iratou na tripartite ni veimatanitu. O nodatou valenivolavola tiko i Suva, qarava tiko e 14 na matanitu i Viti, i na wasa Pasifika. Io. Dau noqu cakacaka tiko na sokomuni tukutuku mai. Io. Mai biu na neitou library. Sa qai dau, o ira na dau kerea mai na matanitu, dau yacana tiko i Viti, e tiko na tripartite body. Vua na veiyasana kece ni veimatanitu, e. Io. Ka na gauna ni ra dau veileti beka, so tou na unionist, na Fiji Employers Federation, na ka ya. Sa qai dau gole neitou valenivolavola me ratou dau lai raica na veitiki ni lawa. Na veitiki ni cava ga ratou vinakata me ra kila. Io. Sa qai dau cakacaka tu ni ILO na negotiate taka tu so na ka vaqo vei iratou. Io. Produce taka tu ga so ga so na cakacaka, so na project. Ra dau lako mai ira na neitou dau cakacaka mai valagi. Io. Me ra mai, da ra qai contract taki na bulia tu na veika me vukei kina na veimatanitu na wasa Pasifika. Sa dina. Ia, na kila i Viti a caka na start your business, improve your business. Io. Na ka vaya dau qarava tu na ILO. Kila e levu vei keda e sega tiko ni matata sara vei keda na cava, tabana cava ra qarava tiko na United Nation. Io. Vata na ka e rawa ni yaga vei keda. Io. E tu na ka e dodonu me sa wasei mai na veivuke levu ra dau cakava tu na mai cakacaka, ira na expatriates, e. Io. Ra dau mai cakacaka vei keitou. E yago na vanua au a cakacaka tiko dua na gauna. Au bau raica tale toka ga kina na ka vakapolitiki na tabana ya. Ka vakapolitiki na wasa Pasifika, na ka e matata tiko kina vei au na ka baleta na lawa. Io. ILO conventions, na ka vaya au dau mai qarava toka vakalailai. Io. Mo dau solia yani so na kena itukutuku vei ira na gadreva me ra kila na ka baleti keda. Au vakabauta ya dua na topic levu sara, rabailevu ya, kevaka na vinakati me tou na qai tara kena vakaimatalalai. Io. Me ta vakabibi tiko na da indigenous right ko da dau valataka wavoki tiko qo, e, Convention 169. Io. Io. Keitou a lako kina na bose i Bangkok me keitou lai raica na so na veitikina vaqo. Io, ya na noqu cakacaka 10 na yabaki ni bera niu qai gole yani Merika mo lai qaravi itavi tu yani Merika. Sa lesu tale mai qo. Mo mai qarava tale mada na leqa sa tiko qo. Io. Na ka baleta, vakabibi tiko na leqa qo, na ka baleti keda sara ga na itaukei ni qele. Na valevu. Io. E tale vosota, nomudrau vakamacala tiko qori. Dua na taro, vosoti au, dua na taro vinakati mo taroga. Drau vakamacala ga vakalailai kina nomudrau vakasama. Cava mada nomudrau rai? Baleta ni da tukuna o keda, o ira na vulagi ra lako tiko mai qo ra mai ra vakaleqai keda. Drau sa cavuta oti e dua na ka drau cavuta tiko. Ni levu na gauna da dau sega ni da kila tiko na nodra na itavi mada ga ra baleta na indigenous rights kece qo, na nodra dodonu o keda ra sa United Nations mada ga era. Cava nomu rai, e cava na nodra, e dodonu me ra mai veivuke vei keda se na vuku ni noda veika baleti keda na kawa iTaukei? Io, na noqu dikeva mai na 20 na yabaki sa oti, se 30 na yabaki sa oti, Io. Au rawa ni taura vaya. Au a veilewetaki iratou na tabacakacaka ni qele maroroi, au vakararamataki iratou tale ga baleta na lawa iTaukei, Io. Baleti keda. Vata na ka dodonu me ratou cakava o ratou. Io. O ratou mani sega ni cakava. Sega, bula donumaka o Mosese Volavola, Qarikau, se mani de tiko kina na gauna ya. Io. Mai oti cava neitou veilewai, e? Okay. Vaqo ira matatamata eso, au sega ni raica e dua na leqa. Era kauta mai na matatamata eso, da mai bilitaki ira tiko. Okay, na taura ga vaqo. Indigenous right, ILO Convention 169, e? Io. Na gauna keitou lai veitalanoa kina vale i Bangkok, qai laurai o Viti ni sega ni dredre ni apply vei kedatou na lawa oqo. Io. Baleta ni o kedatou ga veiliutaki tiko. Io. O kedatou ga tou veivaleqai tiko. Right. Io. Right. Koya qo e vakabibitaki vei ira na Aborigines. Io. Ko ira South Africa na gauna ya, na apartheid, e da sa da kila levu tu ya. E vakabibitaki vei ira na matanitu sa kau tani sara ga na veiliutaki mai vei na taukei ni vanua. Sa dua tale na matatamata sa ra lai veiliutaki tiko i kea. Io. Io, kedatou i Viti, ni tou valetaka tiko yani qo na nodatou convention me nodatou dodonu. Io. Na taro sa qai tiko mai na United Nation, e dodonu cava tou valetaka tiko? Ni o kedatou ga tou veiliutaki tiko. O kedatou ga tou veibutuki tiko. Qori. O kedatou ga tou veibutakoci tiko. Io. E? Baleta kedatou sa tu ira na nodatou mata va na palimedi, ratou vola ga na kena lawa. Simple. E kaya, e koya ga, ni ratou vola ga na kena lawa, ratou gazetaka, sa oti, e na dodonu cava tale? Io. Ke vinakati na dodonu, e volai ga vakalawa na tou dodonu, mai oti tu yani. Io. Veitalia sara ga constitution vakacava tou vola nikua, se tou vola ni mataka, se yabaki mai qo. E pasitaki ga va na palimedi na nodatou lawa tou vinakata, na cava tou vinakata. Io. Gazetaki, mai oti yani. Koya e raici tiko gona kina na United Nation ni ena mataduataki Viti toka mai kina o koya, e? Io, io, io. What's going on, e? Vei kedatou, e? Kedatou ga tou. Baleta o kedatou ga tou. Kedatou, io. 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 Kedatou ga, e? Io. Io. Tou na kaila vaqo, kaila vaqo, sega. Keda raica na veimatatamata eso sa ra mai cakacaka, sega, ira cakacaka na dina. Io. Ra vukei keda. Io. E? Va na veivakatorocaketaki tale lelevu sa lako tu qo. Era vakamuria tiko na lawa. O kedatou ga tou sa rui qitotaka na lawa, tou sa rui vakavanuataka na lawa. Io. E? Tou sa rui veikilaitaka na lawa. Ei. Io. E? Na vosa qo, au tiko na qai soli mada vei tamai Poni. Dua na ka au vakasamataka tiko na vica na siga sa oti qo, na ka baleti Viti. Kemudrau cavuta tiko na ka drau cavuta mai vei au na macawa sa oti. Me kedatou sega ni rawa ni apply sara vei kedatou na indigenous rights. Io. Baleta ni o kedatou ga tou veiliutaki tiko i Viti. Kedatou ga tou veiliutaki. Io, i Viti, au na noqu vakasama tiko na ka e lako tiko mai yaloqu. Na ivalu e tiko qo i Viti me baleta na qele. E valu vakadomobula tiko baleta na valu ga ni vuvale, ni da veiwekani tiko ga o keda. Donu. Ena leqa ga kina e rua mataqali tamata. Matai, e dua e sega ni kilai koya vakai koya, kilai koya taucoko. Kena ikarua na tamata e vakaqumi tiko, koya qai qito tiko i loma, e? Au sa solia mada ga na gauna qo vei tamai Poni. Keitou vosa tiko yani qo. Au vakabauta ni levu na neitou rai ga o keitou ena rawa ni totoka sara tiko se na taucoko tiko na neitou vosa. Baleta ni keitou sa saki makawa tu, e? Ena vuku ni cakacaka mai vakayacori tiko kina na mataqali veitalanoa vaqo, me tekivu tu kina so na veitalanoa. Soli mada vei tamai Poni. Ai, kemudrau na wekaqu vinaka, au marautaka sara tiko dua na tikina laveti mai na nodatou vulagi na ka veibogi nikua. Au kila ni levu era sarasara tiko mai, era taleitaka tiko ni veivakararamataki. Au vakavinavinaka kina vei kemudrau na turaga ni rawa ni drau laveta tiko mai na ulutaga oqo. Au kila ni levu era vakarorogo tiko mai, keimami gole mai yanuyanu. Neimami qele sa koya ga ya, e? Keimami tukuni tu ni keimami qai biubiu mai Lau sa koya sara ga ya. Qai lesu ga mai ni sa ra nomu cakacaka. Baleta na loga niu e wili sa levu tiko na kawa, e? Io, e dua na ka au qai rogoca tiko qo e sa talei sara ga vei au. Au dau nanuma tiko ni dau raica ni dau kauta tiko noqu father ya o Niko Nawaikula, e? Me lai valataka tiko na rights ni indigenous people. Au sega sara tu ga ni raica mai na yasana qo. Ko sa qai laveta tiko qo na nodatou vulagi na yakavi nikua. Au kila ni levu tale ga vei keda sa sara tiko mai da sega ni raica sara tiko mai na yasana ya ni o keda tu tou veiliutaki tiko. And we've been doing it for years. Never thought of that. Au sega sara tu ga ni vakasamataka. We've been leading and we've been the one legislating. They are only one suppressing us. Yes. Da qai raica na ka e yaco tiko e sa bau veivakurabuitaki dina. Au vakavinavinaka vakalevu tiko kina vei kemuni kece na dau solia tu nomuni gauna mo ni rawa ni bau mai rogoca na veivosaki qo. Qo na kena imatai, na kena isevu. Kau vakavinavinaka tiko kina ki vei Apisai, vei ratou na vuvale vinaka oqo ena kena soli tu na itikotiko me keitou mai veitalanoa kina ena, e sega ni vakasauri ga nikua na veivosaki qo, Keitou sa raica tiko mai loma ni vica na macawa sa oti na vanua e davo tiko kina na veitalanoa ni kena maroroi na noda iyaubula. Kevaka e tiko na nomuni taro ena bogi nikua, au raica toka mada ga qo, Ratu, na ka era volai tu mai, totoka vakaoti ni vakararamataki ena vuku ni veika me baleti keda na kawa iTaukei. E veivuke sara ga na veivakararamataki oqo. Au vakabauta ni ena vakararamataki keda. Dua na noqu itokani qo, au na sega ni tukuna na tabacakacaka e cakacaka tiko kina. Vola toka o koya, totoka na veitalanoa, sa kena gauna meda veiwaseitaka na veika meda toso kina. Donu vinaka. Au nanuma meda na toka na vakasama ya. Ni da veivosaki tiko qo ena dua na ulutaga, eda mai veivosaki me rawa ni da toso kina. Kevaka e sega, da na veidre tiko ga. Ena dre tiko ga o ka qo, dre o ka qo, dua na vosa vakayagataka o Avisai, na vaqumi. E so vei keda sa koya sara tiko ga ya. Ena sega ni rawa na toso kevaka eda veivaqumi tiko. Au sa rawa ni tukuna sara ga i kea. Baleta ni o vaqumi tiko ya, ya ni ke o na raica na tabana ni lotu, ya na ivalavala ca. Ni o sa biuti iko tiko i liu. Ai, that's pride. And that's the original sin. Au nuitaka ni na rawa ni na vukei keda tiko na Kalou. Da vakayalo malumalumutaki keda tiko, da raica ni rogoca tiko na ivosaki. Dua tale na ka au vinakata meu na tomika tale. Na lisi. Na kena soli na lisi. Sa dina sara ga. Ni o qai solia na nomu qele me lisitaki, I mean, o yau sega ni dua noqu qele tu i Suva meu lisitaka. Au dau tukuna tu na kalougata kemuni na vakaitikotiko i Suva. So na gauna au dau raica tu, Ratu, na vanua sa soli me lisitaki. E levu noqu itokani tiko i Suva, na veiwekani ni vanua drau gole mai, gole mai kina, au veikilai vinaka tale ga kina. Niu raica eso na vanua e soli me sa lisitaki se volitaki, e sa maumau dina. Baleta ni sa gole sa tu ga 99 na yabaki. Au sega ni tukuna kina ni ca na lisi. E so na vanua e rakorako me ra lisitaki ena vuku ni vakatorocaketaki. E so na vanua e vakacava me da veisolisoli ga vakaveiwekani, na vakamataqali. Me lisitaka ga me da cakava dua na kabani se cava. Io, au taleitaka tiko, e levu na ka au sa rogoca oti tiko vei rau na vulagi, rau na noda vulagi, ena qai wasea tiko, au sega ni vinakata meu lade yani i liu. Baleta niu vakabauta ni na veivosaki oqo vei au mada, au gole mai yanuyanu, au rogoca tiko na nodrau veitalanoa, vaka e marau tiko na yaloqu niu rogoca tiko na dina ni ka e veivosakitaki tiko. Taro mai. Se o kemuni vinakata mo ni wasea mai nomuni, na ka e tiko qori lomamu, se vinakata eso na ka me veivosakitaki, ni rawa ni veitaratara mai. Rawa ni dua na gauna kau ni kina na veiqaravi oqo. Vei keda na tu mai vanua tani, kevaka ni vinakata mo ni veivuke mai ena mataqali veivosaki vaqo, ni veitaratara mai vei Avisai, me noda vulagi, se vei au, e rawa ni da gole, da lai set up e dua na vanua da lai veivosaki kina. Sa gauna ni toso. Meda sa toso. Ia au sa na takoso tale mada, baleta na mate tiko vei ka oqo, e tiko tale ga vei au. Na vosa sega ni tarovi rawa. Vinaka. Talai, au kerekere, tou lesu vakauka na taro gona, na taro, na cava sara mada na kovukovu, se na, e dua na taro lako mai, a? Io. Io. Kovukovu. Na kovukovu. Io, kovukovu. Io, na vakamacalataka vaqo na noda kovukovu na kawa iTaukei, e? Na gauna au na tekivu sara mai, au kila, au sa taleva mai vakalailai. Au na tekivu sara mai liu na noda kovukovu. Na gauna sa mai duri kina na veitarogi vanua mai na lawa Ordinance of 1880, sa Native Lands, e, sa qai mai Native Land Trust Board e muri ni sa mai duri na noda ka vakalisi, e, around 1940 beka na qai mai caka kina na ka baleti keda. Na lisi, e, sa lisitaki na vanua, sa da na noda kovukovu e rua tiko na mataqali kovukovu. Kovukovu i loma ni kovukovu, kei na itaudaku ni kovukovu. E? Levu na qele a sa tiko oti mai taudaku ni kovukovu ni se bera ni mai oti na veitarogi vanua, ni se bera ni mai, io, vakaoti na veitarogi vanua. A sa tiko mai taudaku ni kovukovu mai na gauna ni koloni. Na so na da qele, da qai mai kovuta tiko. Sa qai mai caka na Native Land Boundary, Native Land Boundary, sa qai mai laurai na so na qele sa mai tiko e loma ni kovukovu. Levu na qele tiko e loma ni kovukovu, ko tiko tale ga i taudaku ni kovukovu na da qele. Io, me da kila tiko na qele kece ya ko a tiko taudaku ni kovukovu. Na gauna sa lesu mai kina vei keda na qele, sa volai na nomu boundary, na nomu voli kabula, sa suka mai na qele ya. Qele ya sa vakasukai mai vei iko, e? Io, na gauna oqo sa qai mai caka tiko so na veivosaki, na qele sega, na qele qori se tiko ga i taudaku ni kovukovu, sega, taudaku ni kovukovu na gauna ni koloni. Na gauna sa volai kina nomu title, title ni yavusa, mataqali, tokatoka. Qele qori sa tiko vei iko na kena dodonu. Me na qai vinakati tale e dua na consent, consent vou, me na qai vakasukai tale na qele qori ki na taudaku ni kovukovu. E? Ko beka na ka baleta na kovukovu. Da kila vinaka tiko mai na veitarogi vanua. Na gauna sa caka kina na veitarogi vanua, volai na vola ka bula. Sa da tekivu taukena na qele, ba na veivanua i Viti. Na qele qori sa nomu vakalawa. Sa nomu sara ga vakalawa qori. Qori na nomu title. Na noda title na kawa iTaukei. Na gauna sa mai cava kina na veitarogi vanua sa volai na nomu boundary. Sa laurai na nomu suvasuva, sa butuki na kena yala ni vanua. Ia sa lawa. Na gauna oti mai ya, na gauna sa da qai mai biuta kina taudaku ni kovukovu. Nomu consent. Kevaka sega nomu consent, qele qori e tiko ga e ligamu. Na gauna sa qai mai biuta kina taudaku ni kovukovu, sa qai takali na qele qori. Sa qai lai o na sarasara tiko iko, sarasara tiko makubumu. Sa lako dua na veimataqali veivakatorocaketaki kece, qori sa sega. Baleta sa tiko ligadratou na tabacakacaka ni qele maroroi. Se na NLTB na gauna ya. Ratou sa administer-taka na qele. Okay, na lawa ni qele maroroi, sa qai na gauna mai cava kina neitou veitarogi, na neitou veilewai, na 1997, keirau mai veivosaki sara vata kei Qarikau, se tiko na tabacakacaka ni qele maroroi ya, na NLTB. Au vaqo vei Qarikau, au vinakata na ilavo sa rawa oqo, mo dou invest-taka, biu vei iratou na FDB, se bera beka kina na cava na investment sa da cakava tu qo, holdings, e? Tou na Fijian Holdings, se bera na gauna ya. Au vaqo vei Qari, se tiko ga na FDB. Au qai vinakata na neitou ilavo me a biu na FDB. Dua na ka qo me da nanuma tiko na taukei ni qele, na noda lisi e vinaka cake me da communal taka. Soqoni vata mai, e levu cake na ilavo e tiko kina, da rawa ni cakava kina dua na ka levu. Ni na kena system sa lako tu qo i Viti, sa lako tiko na voli baqe. Ia, sa separate taka sara ga na noda biuta vata mai me dua na ka levu. Ni o keda na kai Viti, da raica ni da duadua, ni da lelevu, e toso na ka da cakava. Vaka na teitei, solesolevaki. Solesolevaki. Ia ni da sa tatawasewase. Vaka sa caka tu qo na lavo ni lisi. Sa sega ni rawa ni da rawata dua na ka vinaka. E? Dua na vakasama au nanuma me na, au na share tale tiko ga vei keda. Io. Ni sa mai oti na neitou veilewai na 1997, au sa qai tukuna vei Qarikau, se manidia tiko ni tabacakacaka ni qele maroroi. Taura neitou ilavo qori, rauta tiko ni 53,000. Biuta na FDB. Oti ya na ilavo qori me keitou rawa ni loan taka kina e 100,000, se vica na drau na udolu, me vakavinakataki kina neitou koro. Veiveisau na kava, tara vakavinaka na veivale, na ka taucoko ena koro, e? Na vosa qai tukuna o koya vei au qo, o, sega ni neitou itavi qori. Io. Sega ni neitou, okay, au qai vaqo vei koya, Qarikau, rogoca vinaka sara qo. Kauta mai na lawa na Native Land Act. Wase 2 na lawa qo. Volai tiko vaqo na lawa. NLTB to administer the land for the benefit of the landowners. Right? To administer the land. Ia na administer taka ya, o koya na qele sa tiko i taudaku ni kovukovu. Ko sa release taki tu. Na ikarua ni wasewase qo, for the benefit of the landowners. Taukei ni qele, benefit. Au qai taroga vei koya, ke ko sa tukuni ni sega nomudou itavi, ia cava ga na benefit? Sega ni dua na benefit mo kauta na 53,000 me keitou lai mama e loma ni koro. Ni o keda tu na koro, e? Sa yaco ga na ilavo, e, mai tawase, e? E, dau tukuni tu ga, dau kilai tu keitou i Tamavua i Kalabu ya, mateni ga na co. Vakadua. Vakatala kina to. Toa. Dua na vakasama ya, au a viritaka vei iratou. Na gauna na yabaki ya. 97. Taura na ilavo qori, invest taka. Se wasei qori, invest taka me rawa kina na drai curucuru na gone vuli. Na cava tale na oga ni vanua. Baleta qo na ilavo e sega ni keimami bunoca sara. E neimami ilavo tiko. Dua na ka qo e rawa ni toro cake kina neimami vakatagedegede ni bula. Kevaka dau cakava vaqo. Se dau taura qori keitou loan, guarantee taka ga neitou lease. Lako tiko neitou lease na FDB payment. Keitou taura mai dua na ilavo qori, qai vidavidai vua na neitou leqa. Vakavinakataki neitou koro, se cava tale, na curucuru ni vuli. Kevaka rawa ni vaya, e vinaka. Qai tukuna o ratou ni sega, sega ni rawa, tukuna Qarikau, o, ka, vosota, ka ni rarawa ni keitou na wasea ga na lease. Qo, okay, sa donu. Koya sa yaco tu nikua. Sa kau ga na lease. Ia ke me a caka mai na gauna ya, ke keitou donumaka beka na Fijian Holdings. Ke a dua na ilavo vinaka sa toka vei keitou me keitou biuta i kea. Ia dua na gaunisala, tabacakacaka oqo e rawa ni vukei keda kina. Qai sega ni ratou cakava vaka kina, e tabacakacaka ni qele maroroi. Au sega ni kila na cava sa caka tu na gauna oqo, baleta au sa lesu tale mai qo meu mai raica tale. Na meu mai tomana tale na cava e sa yaco tiko vua na neitou lisi, neitou qele. Io, au sa mada ga na gauna oqo sa cakacakataka tiko na neitou loya me keitou na lai sota na Moniti, mo vakalesuya tale mai na kena icakacaka makawa keitou dau cakava tu. Baleta ni au raica ni levu na ilavo e tiko vata, e rawa ni da cakava dua na ka vinaka, dua na ka levu, dua na investment levu, e. Kevaka e sega, me sa da wasewase tiko ga vaqo, da ya 20 dola tiko dua na vula ono, se dua na, na cava na betena tu ya. Io, so e 20 dola. Io. Sa bau vinaka toka qori. Io, io. Io, sega bau. Ia sa cava ya na bank cost ga, se cava dau yacana tu na ka administration cost ga ni bank. Sa oti, sa oti tale tu na ilavo ya. Io. Io, e talai, nomudrau cavuta tiko qori, au vakasamataka tiko, au lesu mai na bogi. Lesu mai vaqo mai se, vosota na noa, keitou cau tiko vaka i Rewa. Dua na vanua keitou lesu mai kina, kevaka e dua e kila na, dua na Trumart. Ka vou, sa dua na vanua e voleka i Rewa kea, se voleka beka mai na airport. Sa caka tu kea, mana, tamani dua na, io, na Trumart, o ratou Grace Road, io. Au qai vakasamataka tiko, tukuna sara tiko vei na qase. Vakacava mada, kevaka e rawa ni cakava qo, I mean, au sega ni kila mada ga, o TLTB, vosoti au, na veitalanoa qo, e sega ni baleta da veibeitaki se cava, me da rawa ni, io, na toso. E ratou solia mai dua na, me ratou kere loan beka na matanitu se i vei, me ratou qai lako mai, ratou qai biuta vei iratou na wekadatou keitou mada ga qo i Kalabu qo, Tamavua. Eda rawa ni vakataucaketaka e dua na mada kila, na shopping mall se, noqu vakasama mada ga o yau, e. Ia na ka ratou dodonu me ratou. Ia. Io. Ia. Io, io. Sega, au tukuna mada ga, au sega, ko tukuna tiko tale qo, na sega ni kila na cava ratou vakayacora tiko me vukei kina. O ratou mada ga na tiko mada ga vaqo na koro vavalagi. Ratou vaqele tiko kina. Sega ni rawa ni vaka tu ga qo me so vavanuataki tu ga na ka taucoko na soli tu na kila me ratou rawa ni veivuke mai kina. Ia, na ka au, na vosota, na ka au rawa ni, na tikina ga qo, e. Na ka au raica tiko ni, au rawa ni vosa vakadodonu na tikina qo, baleta au sa vakamuria tu mai. Kevaka sa ratou na administrator, ratou qo na tabacakacaka ni qele maroroi se Fijian Affairs. Sa poor planning, na ka na yaco kina, da na baya na iTaukei, e. Baleta na ka ya e rawa ni da vakayacora. E rawa ni da vakayacora, baleta ni tu na dela ni lavo ni lisi. Na ka ga me caka, me ratou kauta mai so na investors. Veivakararamataki vua na, qo na ka rawa ni dou rawata. Kevaka dou cakava ga na nomudou gas, na, mai Amerika na gas station, na, cava ia kena service station, e? Caka ga na service station. Dou cakava na nomudou service station, nomudou tikini qele qori. Io, na leqa tiko qo, va na da veitikini qele vakaitaukei, e, baleta e levu e vinakata me biu taudaku ni kovukovu, ia na vunau sa dau caka wavoki tiko, va na so na taukei ni qele. Biuta taudaku ni kovukovu, baleta me rawa ni vakatailaltaka, qai biu va na baqe mo loan kina. Me rawa ni qai cakava kina veivakatorocaketaki. Na va nomu qele. Io. Io, nanuma tiko, ni o sa biuta taudaku ni kovukovu, loan taka mai dua na ilavo, va na baqe, cakacakataka na nomu bisinisi, qai sini sauma, na baqe qo sa na taura na nomu qele ya, nomu bisinisi se cava ga o vakaduri tiko ya. E? Sa third party o koya va na nomu title ni qele ko iko cakava ya. Au vakabauta na tikina tale ga e levu sa mai yaco vei ira tu na leqa na gauna qo. Ra loan ga, ra sini sauma, take over na baqe na baqe sa qai lewa na o cei me biu kea. Baleta o koya sa vaka ga e sa volia na nomu lisi. Sa qai lewa o koya na cava me biu kea, e? Dua na ka e rerevaki kina mo biuta taudaku ni kovukovu na nomu qele, se mo lisitaka na nomu qele. Ni o sa via lisitaka na nomu qele, vakasamataka vakavinaka. O cakava dua na nomu plan vinaka mo rawa ni o cakava kina nomu bisinisi mo sauma lesu tale nomu loan. E? Kua ni o loan ga, o qai vakawaletaka tiko, sega, e toso tiko nomu gauna ni payment. Mo sauma lesu kina na nomu loan qori. Ke sa sini sauma nomu loan, na baqe a taura. Se o cei ga ya nomu investor. E, na baqe e vaka na investor, e. Rawa ni kauta tale ga mai dua tale ga na investor mai tuba, sini sauma, koya tale ga na taura na qele ya. Io. Vinaka vakalevu keda na sarasara tiko mai, au kila keitou vakabula tale tiko yani. Levu sara ga vei kemudrau na vulagi sa ra qai tosotaki tiko ga na vakarorogo tiko mai ena veiwasei qo. Era marautaka tiko vakalevu. Era marautaka tiko vakalevu. Levu ra wasea tiko mai na nodra nanuma. Sema sara tiko mai Melevani. Vola toka ga qo Pate. Sobo, au sa calata wale neitou bose. Na kena kamikamica na ulutaga e veivosaki tiko qo. Au a na vu, tau. E sega ni dua leqa, ko koya qo e bibi cake vei iko. Vinaka vakalevu keda na vakarorogo tiko mai, au raica toka qo, totoka vakaoti na veivakararamataki vei keda na kawa iTaukei. Let's invest in ourselves. iTaukei. Dina sara, Mila Delai. Talumeci, Brenton, bula vinaka. Vola toka mai qo Pate, io, Pate Einstein, yes, agree, risk is great, but worth taking it with proper planning. Sema Turaga vola toka mai, dou bula, via taro me baleta na qele e soli vei iratou na tubuqu. Oti qai laurai tale qo, sa lease taka e dua na kai Asia. Cava au rawa ni cakava meu tara tale mai kina na title ya? Okay, ena qai biu toka ya. Kevaka era na drau saumi taro kina. Keitou sega ni kena dau sara, ia na vakasala ga, kena experience e tiko qo. Ena rawa ni veivuke vakalevu vei keda. Alright, Tale A Williams, kerea tiko mai o koya me tou na raica mada na ulutaga ni sainitaki tu ni veivola ka vakatawadodonutaki, e? Au vakabauta ni keitou kila tiko na ulutaga ya, na tiki ni pepa ya. Vinaka vakalevu Talei, keitou sa vakanamata tiko yani kina ulutaga qori, airport mai Nausori beka ya, Visai. Vinaka. Io, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei keda kece sara. Keitou vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai. Au vakabauta ni qo e dua na gaunisala e rawa ni da na wasea kina na noda italanoa. E rawa tale ga ni da mai kuria se veitokonitaka na gagadre ni toso. Ena sega ni da toso kevaka eda sega ni veitalanoataka eso na veitalanoa vaka oqo. Ka keitou nanuma kina me keitou tavoca ena bogi nikua na podcast beka oqo, ena sa ra vakayagataka tu ga na veiyasai vuravura, na veivosaki. Oqo na kena isevu. Na kena ulutaga qai mai ucuni ga mai ena yakavi vinaka nikua. Keitou mai set up tu ga oqo, sega ni dua na kena plan taki tu. Io sa tiko, e sa kama tiko mai na yalo i keitou. Kevaka eda na gadreva me toso na kawa iTaukei, e dodonu meda veitalanoataka na veiulutaga vata vaka oqo. Ena kena tukutukuni beka ni da dau vuli ena vei university lelevu, e dau tukuni tu, let's create, no, have a conversation. Probably it will be uncomfortable, but if we have to go there, we have to go there. Da raica tiko qo na mataivalu sa ratou lesuva tiko qo na reconciliation. Ratou lesuva tiko na veika ratou cakava me ratou vakavinakataka mai. Sa kena gauna oqo, sa kena matanicagi oqo. Ka keitou vakabauta ni keitou na veivosakitaka tiko na veiulutaga vaka oqo, ena veivuke vakalevu vei keda. Ena vosa tale ga ni Vola Tabu, na dina ena sereki keda. Au vakabauta ni na veivosaki tiko ena bogi nikua ena vukei keda tiko. Ni o, takoso tale mada yani vei rau na wekaqu rau sema tiko mai qo. Vakabula mai, vakabula mai. Ena bogi vinaka nikua, levu sara na taro gole tiko mai, levu era vakavinavinaka tiko mai, Ratu, ra taleitaka tiko mai na veivosaki ena bogi vinaka nikua. Levu sa lako mai qo na Messenger. Vinaka vakalevu na era message tiko mai. Dua ga na taro, ratou na Fiji Pine, e vinaka na nodratou veivakatorocaketaki se sega. Io, so na taro vaka oya keitou na saga yani tiko me keitou na sauma tiko yani ena bogi vinaka nikua. Takoso tale mada yani vei noda host ena bogi nikua, Ratu Avisai Caginamoce. E sega ni dua, keitou kece ga qo, keitou host, sega ni dua tale ga e vulagi eke. Io, vinaka vakalevu. Au vakabula tiko tale ga ni nomudou taucoko na Tako na Lovo. Au kila ni dabe tiko qo i Otahuhu Lailai, e sema tiko mai na vuvale mai na koro. Noqu vuvale au sa cavuta oti tiko, au vakabula tiko ni nomuni taucoko. Na Tako na Lovo, na ono na yasana tou sa tiko kina, ko na culu kina, iko dou taucoko na neitou vuvale, dou sa lai tiko sara mai yanuyanu o Viti taucoko na Tako na Lovo. Keitou na vinakata ga me keitou lesuva tale na taro nei Same Tura, drau bula, drau bula ko drau. Talai, kevaka drau rawa ni sauma rawa na taro qoi. Via taro me baleta na qele soli vei iratou na tubuqu. Oti qai laurai tale qo ni sa lisitaka tu e dua na, dua mai Esia se dua mai Lau. Sega. Cava au rawa ni cakava meu tara tale kina mai na title? Donu. Vinaka. Au na sauma vaqo na nomu taro, e? Au sa vakamacalataka oti na gauna ni veitarogi vanua. A sa da butuki oti na dali vanua. Na qele kece vakoloni ko sa tu taudonu i kovukovu, ia sa lesu mai vei keda. Sa mai tiko na noda loma ni bai ni kovukovu, e? Kevaka e lala tu na qele ya, Sa tiko vei iko na dodonu mo vakayagataka. Io. Kevaka tawa tiko, sa na rawa ni o cava beka, negotiate taka na lisi, se o cakava tale kina dua na ka. Io. Io, na qele taucoko sa butuki oti na kena iyalayala ni vanua, volai na kena ko suvasuva, dua yacana tiko vakavanua, nomu suvasuva. Nomu suvasuva. Io, iko na raica mai na NLC map, e? Tolu na ivola qo me kemuni na lewe i Viti, taukei ni qele. Tolu na ivola qo mo nanuma tiko, vaqara mai na nomu ivola. Lands Department, tiko kina, veitarogi vanua, o ratou na tabacakacaka ni, tiko na tabacakacaka ni butu vanua. Kerea vei iratou nomu ivola, vola tukutuku. Ia kevaka sega, keitou na saga me keitou vukei kemuni na tikina qo. Sa tiko vei kemuni na ivola qo, sa, ya sara ga na nomu dodonu. Kevaka e dua na kai Esia, se dua na kai vei tale, e mai lisi, raica na gauna cava e lisi kina o koya. Io. Yabaki cava e lisi kina o koya. E? Ia na matai ni ka dodonu me tiko vei keda na itaukei ni qele kei Viti na ivola qo. Tiko rawa mada vei iko, e? Dau tukuni vaqo, first thing first. Kevaka o na lai vaqaqa qo, de sega ni nomu kovukovu. Io. E? Mo kila tiko mada i liu, io, na cava nomu kovukovu, i vei na nomu kovukovu. Io. Ni se bera ni o vaqaqa dua na tiki ni qele. Sa matata rawa vei iko na nomu kovukovu. Io. Sa qai cakacakataka na yabaki cava a lisitaki kina na tiki ni qele ya. Io. E? De dua o tukamu a sa sainitaka i tuba. Io. De a sa biuta taudaku ni kovukovu. Na ka kece qo mo vaqaqa. Io. Vei iratou na tabacakacaka ni qele maroroi. Se, io, na beta na qele qo. Na sega ni rawa ni o rai tu ga vaqo, mo tukuna vaqo, o ya cala tiko na tiko qo, ka qo i kea. Io. Io. E sega ni kilai ni a sa soli oti dua na gauna na qele qori, e? Io. Ia. Koya au nanuma kina vei kemuni na taukei ni qele ni dau taroga tiko vaqori, matai mada ni ka, tiko vei iko na nomu title. Io. Sa tiko rawa mada vei iko nomu title ni qele. O qai toso vua na kena level tarava mo vaqaqa na tiki ni qele qori. Ia, na dua ga na ka keitou rawa ni taroga lesu yani vua na turaga qori. Io. Kevaka sa vakaraitaka mai o koya ni sa tiko na title, rawa ni qai toso na veivosaki vata iratou. Io, koya beka ga na isau ni taro rawa ni vakamacalataka. Kila ni sa matata tiko na veika sa wasea tiko talai vei keda. Dua tale na taro gole tiko mai, au kerea meu lesuva tale, dou vosoti au. Vakabauta na vuku ga ni kena tarai tale. Talai, e vinakati tiko mai qo mo drau tara cukura na veika na kena sainitaki tu vakatawadodonu. Au kila na nomudou kisi liga mo dou, mo Io, na neitou kisi Tamavua, na dua na leqa levu tiko qo vei keda, vakabibi o keda na kawa iTaukei, e sega ni Tamavua ga. Na veikilai, e? Sa rui sivia na veikilai wavoki ni tamata i ke, tamata i ke, sa tekivura vakatataotaka so na sasaga, da cala tu kina vakalawa, so beka vei keda. So sara ga vei keda na itaukei ni qele. Io. Kisi Tamavua keitou sa lai yacova toka yani vei iratou na ovisa. Sa mai tao toka i kea vei iratou. Na gauna qo sa na veiwekani sa tu vua na so na kawa iTaukei qo, ovisa, tabacakacaka ni qele maroroi. Io. Sa vinaka cake me ra sake vua na nodra cakacaka. Sa dredre ga me ra veilewai-taka e dua e cala tiko. Io. E na ka au sa raica rawa, neitou kisi mada i Tamavua e vaya. Sa vinaka cake vei na turaga ni ovisa me sake mai na proceed-taka me prosecute-taki o ira na forge. Io. Ia, e dua na kisi keitou sa tu na ivakadinadina, sa tu ira na witness, sa tu ira taucoko sa ra vakarau tu me ra curu yani, curuma yani na kisi qo. Me vakasavataki na veika. Ni na vakasavataki na so na qele vaqo, na qo na tarai Viti kece tiko na leqa vaqo. De dua na turaga se qai oti ga qo na ulutaga. De a vakataki tale ga na nodratou tiki ni qele. E? Baleta ni vaka tu qo na lawa ni se policy beka ni TLTB. Consultation, e? Dau tu ni vaqo da ratou dodonu me gole yani, lai caka na consultation. Io, ni caka na consultation, io, me ra tiko na taukei ni qele. Sega ni caka na consultation qai cici vakavoki na signature me ra lai saini mai o cei ga. E sega ni vaya na consultation, na cakacaka ni consultation. Na consultation sa caka tu na gauna qo. Sa lewe vica wale ga sa tiko. Na kena vo ni signature qai ra lai kau wavoki mai na veivanua. Koya dau caka kina na forge. Dodonu me kacivaki na yaca ni vola kawa bula. A cei ka qo, mataqali cava soti, kau tiko ina vola kawa bula. Sa qai kacivaki mai. Vakadonuya na qele qo. Wiliki vei ira me matata na qele cava e vinakati me biu taudaku ni kovukovu. Se bera lisitaki na dua na qele, ena biu mada i liu taudaku ni kovukovu. Na kena consultation ni caka ni ya. I Ratu, rogorogo vinaka dina, au dua na ka ni tukuna tiko ya, ni sega na consultation, e? Io. E vaka e create-taka eso na, o rawa ni tukuna beka eso na loopholes. Vakabibi o tu ga sa rawa ni dua e basika mai nomu vale. Io. Mai kerea mo saini. E rawa ni vakayagataka tale tu beka e dua tale na italanoa. E dua tale. Io, saini mada ga i ke mo tauri ni tara dua na ilavo. Qori, qori. Au vakabauta ni o keitou yacovi keitou tale ga. Oi, sa dina. Dua na saini a caka ya, saini me ra lai gole i valagi. Me ra lai security. Oi. Ia sega ni kilai na saini e caka ya, qai mai lisitaki kina dua na qele. Kena ibalebale yaco dina. Yaco dina. E sa dua na ka ivakurabuitaki. Kena ibalebale era saini tiko ya Ratu me ra gole i valagi. Me ra gole i valagi. Era sega ni raici ira na. Io, sega ni kila tiko era na saini ya me sa mai lisitaki kina na qele. Era qai kidacala sa lako na kena. A lako na qele. Kena ibalebale sa dua na malumalumu levu e tu kea. Io, ya gona na loophole e tiko vei iratou na cakacaka ni qele maroroi. Sa ratou kila tu ni cala. E cala tu ni ratou ciqoma tiko na signature. E sega ni ratou dabe tiko kina me laurai na tamata e saini qo. Sa dina. Io. Yaco tu qo, yaco tu qo, yaco sara tu ga na gauna qo. Au vakabauta ni so tale beka ga era na vakarorogo tiko mai qo sa na yaco tale beka ga vei ira na ka qo. Yaco tiko e Viti taucoko, kevaka sa yaco vei keitou, ena yaco tale ga na veivanua e Viti. Ko gona dua na turaga gona qori e tukuna tiko mai, qai kidacala sa tu kea na Esia. De dua, e so tale ga na signature vaya, era sega ni macala ratou kauta mai vei. Sa dina. Sa lai saini kina, sa lai lisitaki sara vanua. Ke sa rawa ni yacova na dua na vanua e Viti, ena yaco tu na veivanua kece. Sa rawarawa vei iratou na cakava baleta ni sa curu yani o koya. Sa curu o ka qo, a curu o ka qo. Sa dina. Kena ibalebale sa ra veikilaitaka tiko. Sa ra veikilaitaka. Vakadomobula. Io. Vakadomobula. Talai, au vosota, tou tiko ga na veitalanoa qo, tou tiko ga na veitalanoa qo. Cava mada nomu rai, nomu rai? Ni sa cavuta tiko qo Lesi na loopholes, na cava mada nomu rai e rawa ni vakavinakataki kina na veiqaravi ena vuku ni kena soli tiko na saini. Cava mada nomu rai, era lako kece i valenivolavola se? I ke baleta ni se bera ni dua e veilewai me rawa kina ni ra rokova na lawa. Se rokova na lawa la cakacaka. Ni sa vataka mai Amerika, Amerika e tu o ratou na Congress, tu ira na dau kacivi mai, subpoena-taki mai. Me mai saumi taro mada e liu, na cava cakava kina na ivakarau qo. Na cava cakava kina qo i public. E dau caka tu e public, e daru ni sarava na ka yaco tu mai Amerika. E na vuna sa ra toso tu kina e liu na veimatanitu qo. Io. Kedatou e veivunitaki tiko, se bera ni dua na lawa e tiko me vakaduri vaka dua na tribunal. Io. Me dau kacivi kina o ira vaqo. Ko mada ni veilewai, kacivi mada mai mo mai tarogi mada. Io. Na cava iko cakava tiko kina itovo qo? O na taukei ni qele. E? Sa tiko ga na dua evidence, kacivi mai me mai dikevi. Io. Kacivi mai o ira na vakaitavi kina. Ya se sega tu i Viti. Ya dua na loophole levu. Baleta ni sa tukuna vaqo ratou na TLTB, o, keitou sa lesu mai na consultation. Io. Ia o cei vakabauti iratou, o cei sega ni vakabauti iratou. Sega tu ni dua na ivakadinadina, o cei me vakabauti iratou, o cei ni sega ni vakabauti iratou. O cei so tiko kina. Na cava na ratou attendance. E? Koya e sega tiko i Viti. Dua na loophole levu tiko i Viti, na vuku ni noda qele iTaukei. Kena caka tiko vaqo. Talai, vakabauta ni dua tale tiko beka ga na ka e vakavuna tiko na noda, o keda, na noda itovo o keda, se noda ivakarau na gauna qo, e. Na noda, keda na kawa iTaukei, e tiko vei keda na vakarorogo vakanace, sega ni rawa na vosa vakadodonu, mo taroga, na cava mada qo? Kila? Lako ga mai, baleta ni tiko na noda, au vakabauta sa dodonu meda gauna qo, meda sa veisautaka. Sega ni rawa ni da vaka tu ga ya na veigauna taucoko. Me qai yaco na leqa, da sa dau qai veibeitaki. Se cava nomu rai, na nomu vakasama, nomu talanoa. O keda na iTaukei, na keda na kawa ni tamata bula vakarorogo. Keda kawa ni tamata bula vakarorogo, kawa ni tamata eda vakaturaga, eda vakatutu, noda diavusa. E a dua na tradition e tiko vei keda meda vakarorogo. Koya e sega ni dredre kina me so e sa kila tiko so na ka me ra qai taro kina. Ka ga ratou sa tukuna mai na veiliutaki, ratou beka na turaga, se ratou na sauturaga. Sa donu. Sa donu. E? Saini yani. Baleta gona ya na noda itovo, na noda ivakarau, ia sa mai yaco na gauna oqo, sa vaka da rawa ni tukuna na vosa vavalagi, take advantage taka o ira na veiliutaki. Take advantage taka o ira na tabacakacaka ni qele maroroi. Ratou na Fijian Affairs beka, e? Sa mai vagataki na noda itovo ni veirokorokovi Vaka na kena, au rawa ni tukuna vaqo, na kena lawakitaki na ka baleti keda na kawa iTaukei. Vinaka vakalevu vei keda na vakarorogo tiko mai, Ratu, dua na ka nodra marau tiko mai. Au kaya na veiwekani so ra vakabula tiko mai qo ena Facebook, era vakavinavinaka tiko mai ena vuku ni program vinaka. O yau mada ga, vei keda na vakarorogo tiko mai, e vaka au tukuna tiko, au gole mai yanuyanu ni sega ni levu sara noqu qele. E mositi au tiko ni dau tukuni tiko vei au, Ratu, e dau mositi au ni dau raica ni vakayacori vei kemuni na tiko i Viti Levu, ni vaka ni tu na nomuni iyau bula, nomuni qele, me yaco vei kemuni na ka qo. Au kila ni gauna me yaco kina na, au me wilika toka na veika yaco vei kemudou, sa uqe sa tu ga lomaqu. Sa kena gauna me da cilava yani, vakacilava yani na rarama qo me ra na raica mai. Keimami rawa ni rai tale na tu mai taudaku, keimami sega ni vakaiyau bula beka i Suva. Na veika e yaco tiko. Au vakabauta sa vakawakana. Sa vakayabaki. Io, sa balavu sara. Au, Ratu, e levu ra vola tiko mai qo ni yacovi ira tale ga na ka yacovi kemudou. Io. E yaco tiko e Viti taucoko na leqa qo. Era vola sara tu ga mai qo, ni yaco tiko vei ira, yaco tale ga vei ira. Kedatou sara ga qo. Era sa vei-mention taki. Io. Vinaka vakalevu. Au kila ni qo e dua na, me vaka na inaki, na iyavu ni veivosaki qo, na veivosaki. Eda veivosaki tiko qo na vakanananu ni toso. Ena sega ni rawa na toso kevaka e tiko eso na ka lalai vaqo. Vakabibi vei keda na kawa iTaukei. Meu lesuva tale. Au kaya ni rawa ni o na kerea na noda vulagi, se rawa ni vakadreta tale mada na tikina ya, Bise, ni o keda. O keda ga da veiliutaki tiko. Keda ga da veiliutaki tiko, e? Rawa ni vakadreta tale mada, io, Ratu, na tikina ya. A kau cake tiko mai na gauna se tiko na tabacakacaka ni United Nation, International Labour Organization, e? Na yabaki 10 noqu tiko i kea, a lako tu mai kina na veivosaki gauna qo. Na ka baleti keda na indigenous right, e? Ya na Convention 169. Sa qai laurai mai o keda o Viti, e sega ni rawa ni apply vei keda na, ya na nodratou rai na veiliutaki na matabose levu kei vuravura na ka ni United Nation, ILO, e? ILO Convention, ratou dau cakava na lawa ni matabose kei vuravura. Io. Me da dau, da ratify taka, da adopt taka, ratify taka me noda lawa, e. Io, sa qai sega ni rawa vaka ni laurai mai vaya o Viti. Baleta ni noda right, o keda ga vata kei keda na kawa iTaukei, eda suppress taki keda ga vata kei keda, e. Baleta na lawa ya, e apply taki vei ira na Aborigines, ena laurai vaya o ratou na mai South, gauna e kaukauwa sara tiko ga kina na nodratou ka mai South Africa, apartheid. E qai caka na sanction, ratou sanction taki, tatarovi na nodratou waiwai. Sogosogo na veika vei ratou. Baleta ni vaya sa laurai ni sa ra vakacacani tiko na nodra dodonu na kawa iTaukei mai Africa. Mani volai kina na conventions vaqo. E levu tale tu na conventions, ia na conventions qo na indigenous right convention, e, 169. Au se nanuma vinaka tiko na ka ya, sa mai dede i Amerika, au se nanuma tu ga na noqu cakacaka i liu. Io. Sa qai mai da raica tiko qo, au kila e levu na vakatavasa tiko vaqo, va na noda dodonu na kawa iTaukei, sega. Qai laurai tiko ga na vaya, sega, noda dodonu, kevaka ga e dua tale na matatamata e veiliutaki tiko. Sa qai. Sa na qai laurai ni o io. Sa dodonu me da valataka na dodonu na kawa iTaukei. Baleta ga ni da veiliutaki tiko, da veiliutaki tiko mada ga o keda, majority, Io. da tiko na matanitu, noda Prime Minister iTaukei. Io. O ira na tabacakacaka ni qele maroroi, o ira ka iTaukei. Io. E sega ni raica na United Nation na cava e leqa tiko vei iratou qo, me ratou kauta cake tale mai kina na dodonu cava. Io. Baleta na dodonu sa tiko rawa vei keda. Io. E, sa tiko na mada ga na noda lawa, na native land laws. Io. E, Cap 133 sa tu. E maroroi keda tu. Sa vo ga me da cakacakataka. Io. Na leqa tiko qo, na o ira na cakacaka tiko ke, era sega ni cakacakataka rawa tiko na lawa qo. Io. Me vukei keda na kawa iTaukei. Io. Sa tiko ratou, kau sa vakamacalataka ya. Administer for the benefit. Na ka ga dou cakava ena ruku ni benefit qo, dou cakacakataki kemudou kina. Tukuna mada kemudou mai Lau, yanuyanu, dou kua ni tukuna ni sega vei kemudou na ka, ke tu vei kemudou na iyaubula. Io. Benefit cava e tiko va Native Land Act mo dou rawa ni rawa kina nomudou bula mai yanuyanu? Sa na oti qo, sa na qai toki me tauri na qele mai yanuyanu. Vosoti au, au taroga mada na noda vulagi. Baleta qo ni koya sa vakamacalataka oti qo vei au, vei keirau. E Ratu, kemudou vinakata me kemudou lai loan taka dua na cava se cava. Qai tarogi mai na title. Io. Dau tarogi mai na title, e? Okay, sa tiko, kila, qai dua na ka qai dau vakasamataka. Era tukuni ni kena taukei ni qele. Era tabu saka yani na kawatamata era tu qo i Suva. Ena vanua vakaturaga o Kalabu, e Tamavua, Suva Vou. Era taukei ni qele. Ia e sega tu nodra title. Ni gauna ra qai dau vinakati kina mera kauta yani. So they are obliged to lease. Sa qai dau lai kerei kina consent so that you can get your name or your name under a title. Ia au qai dua na vakamacala ni qai cakavi au na macawa vica sa oti. E totoka sara, rawa ni, au kaya na so beka na vakarorogo tiko mai era na taleitaka tale ga mera rogoca ni there's an opportunity vei keda me needs keda tale ga na taukei ni qele. But why no title? Right. Da rogoca mada na so ni taro qo. Okay. Na noda title e vaka tiko qo. E tiko na noda title, sa soli vei keda na qele vakavanua sa nomu, e. E tiko na title o iko biuta vei iratou na TLTB, baleta na gauna oqo na lawa e recognize-taka ga na title ko administer-taka na NLTB se iTLTB sa tiko qo. E ya ga na title e recognize-taki mo lai loan kina. E da kila tiko na kena duidui. Rua tiko na title. Dua na title au sa vakamacalataka tiko, iko rawa ni kauta mai dua na investor mo mai cakacakataka vua na nomu qele. Drau vola dua nomudrau veidinadinati. E dina tukuna vaqo o ratou, ra na vunautaka tu qori na risk o ratou qori, vakacava ke vaka qo, qo. Sega, na lawa sa tu. Me ke sa lako mai dua nomu investor, nomu, baleta na ka kece ga invest ga na ilavo ga na vinakati, e working capital na ka o na vinakata vaya. Io, o rawa ni kauta mai dua na investor, ma daru cakava dua nomu agreement vua na daru dela ni qele. Okay, nomu qo, noqu qo. Kauta mai vei au qori, au solia vei iko qo. Au na cakacakataka qo. Kena ibalebale, sega ni dua nomudrau loan i tuba, sega ni dua tale na ka drau cakava qo, drau cakava qo. Drau work within na boundary ga ya ko sa tiko ya, e? Ia na qele vakaitaukei. Io, na title ko ra dau vinakata na loan, baleta na lawa e tukuna tiko e rawa ga ni o biuta taudaku ni kovukovu mo qai vaka-title-taka na qele ya. Ia na risk tiko e kea ko sa vakamacalataka oti, e? Ni o lai loan, mo qarauna, mo sauma. Ni se bera ni o biuta i taudaku, se bera ni dua na investor beka se lako mai me mai drau mai deal, make sure you have a legal agreement, me sa lako tu. E? Baleta me safe nomu qele. Mo kila tiko ni o biuta e taudaku ni kovukovu ya sa oti kea nomu qele. Sa sega tale ni o qai lewa. Vakavo kevaka dua tale veivosaki me biu tale mai tu loma ni kovukovu. Io, dua na veivosaki levu ya. Baleta ni caka na consultation, na consultation mada ga dodonu me muri. O sa qai lai cakava na nomu title, ratou vakadonuya beka na loma ni mataqali, e vica na eka, cava na yalayala ni vanua, dou lai butuka, soveataki, makataki, vica na eka, sa qai kau ya. O sa qai rawa kina ni o loan. Vakadonuya mai na TLTB, sa qai soli mai vei iko na nomu title ya. Sa qai makataki na nomu boundary ya, na nomu title sara ga ya, ko ratou vinakata tiko qori. Ko ra taroga tiko mai qori, me ra lai loan kina. Baleta ni kila tiko na gauna qo, eda bula tiko vakalawa. Eda na vakamuria ga na lawa, sa davo tu. Kevaka da sega ni vinakata na kena icakacaka qo, cava e yaco? Da kauta cake vua na noda matanitu. Dau veisautaka, dau gazette-taka, keitou vinakata me sa vaqo. E? Na vanua sa na qai lai tarai tale na matanitu, e? Sa so beka? Se vo tale. Na levu ni taro ra lako tiko mai qo, au vakabauta ni sa na raica tiko vaka sa sikisiki na lako tiko mai na neitou na cina, e. Baleta i tamai Poni, baleta mai Monasavu, na gauna sara ga daru veitalanoa tiko na qo, na drano mai Monasavu, na qai tabaka, na qai biuta mai. Sa lailai sara tu ga, sa qo dua na tamani lauqalivu, io. Au cavuta tiko, e, keitou cudru ga qo, keitou sa na bokoca mai na cina, sa na qai waqa ga na sola toqori. Au sega ni kila mada, baleta keitou veitalanoataka na tekivu na veitalanoa. Vakacava, e tou na vica na miniti se vica na aua na veitalanoa qo, baleta ni raba e levu. Vakasamataka, mai na vica na ulutaga biuta tiko mai o tata lailai. Tini ka, tini vakacaca, keitou tara tiko ga, keitou tekivu nikua e tolu ga na ulutaga. Keitou tolu ga na ulutaga, keitou tara tiko. Kevaka e dua na, baleta ni levu na vakasama e lako tiko mai, e dua vola tiko mai qo, kena gauna me samaki, me rasitaki, ceburaki na TLTB vata kei so tale na institutions, e. Au kila na veitalanoa qo, eda na sega ni veidusi, eda na sega ni, au kila meda na veivukei tiko ga. Vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai, kevaka e vakayacori tiko na cakacaka butobuto, na veivakaqumi, au kerea mo dou raici kemudou tale. Au cavuta tiko dua na vosa, na ivalu e tiko qo i Viti, e valu vakadomobula tiko baleta ni valu tiko ga vakavuvale baleta ni da iTaukei tiko ga. Na leqa ga ko na tamata e sega ni kilai koya taucoko, kena isema taucoko na nona vuvale, vata kei na tamata e sa tekivu vakaqumi, cakacaka tiko vakabutobuto, e. Levu na taro lako tiko mai, e talai kevaka e dua na ka drau via vakuria ena vuku ni, se dua na ka drau vakasamataka, drau valutu mama, drau, dua na taro. Io, so na taro, dua na taro qo. Au sa vinakata me sa oti na taro. Isa, qo me ra ratou. E dua na taro, e dua vakacava na kena dau soli tu ga na qele vakavosa, se verbal tu ga, ki vua e dua na vasu, ka me nodratou ikanakana wale ga. E tu na dodonu vei iratou na vuvale ka soli vakagusu kina, me ratou cicivaka na kena sagai me lisitaki na qele soli ga me ikanakana. Ena tu beka vei cei na kaukauwa me tauri lesu tale mai na qele soli tu vaqori. Sega ni dua na lisi, sega ni dua na kena pepa. Vinaka. Au na sauma na yasana qori. Na ikanakana. Na, so e levu na qele era dau soli vaqori, e covicovi ni draudrau, na cava tu na yacana i Viti levu da vagataka tu na kawa iTaukei. Na ni soli na ikanakana, e ikanakana wale ga. E sega ni soli vaqo, kanakana and lease. Io. E sini meda kila tiko ya, e va tale ga na lawa. Ni o sa na lawa, ni sa volai dua na tiki ni lawa, kevaka e sega na attachment ki na lawa ya, io, ke bale na lawa e cici ga vakadodonu ga vaya. E va tale ga kina na ikanakana. Baleta na title a sa tiko oti vua na dua na matavuvale, se dua na yavusa, se dua na mataqali. Qai soli vei iko mo kanakana. Io, keda na itaukei ni vanua, ni sa soli mai na ikanakana, na cava e tukuni tiko na vosa na kana sa da kila tu, e? O kana ga kina. Io. Kana kina ke bale o rawa ni o tea na niu. Kania tiko ka yacova ni o ka boko, rawa ni o kana tiko vua na ikanakana ya. Io. Sini rawa ni dua yavala tiko, baleta sa soli mai, e? Io. Sini vakaivola tiko na kena ka, baleta ni dau vaqo, e levu na vanua e dau tukuni tu vaqo, custom and practice. Eda practice taka tiko e dua na ka. Ke bale o ratou ya na ratou kana tiko vua na qele ya, sa yaco mai o ratou na taukei ni qele, ratou se raici ratou ga ni ratou kana tiko. Io. Baleta na tukadratou sa na vakadewataka tiko vei ratou, o ratou kana tiko keri o ratou nomuni. Io. Kana tiko keri o ratou na vugomu. Ratou kana tiko keri. Ni o keda na kai Viti da vakaitovo. Io. Da na raica tiko me ratou kana tiko o ratou. E dau tukuni tu vaqo, keda na keda itukutuku e vakadewataki sobu mai. Io. E? Mai da na da tukada, na tukutuku da kila tiko. Ke bale e dua na itukutuku ya, ni a soli vei ratou ni kanakana, e donu me vakadewataki tiko vua na, io, luvena, makubuna, ratou kana tiko kina o ratou qori. By practice. Ia sa qai tiko na da veirairaici tiko vua na kana caka tiko ya, o io, ko ni me vinai dua na kena rourou, se dua na kena niu. E vakadeitaka tu na veiwekani ya na kana. Ia ni sa mai lisi, ena lesu tale na consent vei iratou dina na kena itaukei. Io. Sa vinakati me lisi, e? Ke bale qai lesuvi tale na imatai ni ulutaga tou a taura mai na dodonu vei keda. Baleta o keda kece na kawa iTaukei, kevaka o taukei, e tiko na kemu qele. E sini dua na kawa iTaukei tu qo mo tukuna tiko, au taukei, taukei ni vanua, se au taukei ni qoliqoli. Qai sega tu. E? Ke bale o iko tale ga vata kei iko, o kaya tiko na ikanakana dina. O iko tiko na nomu kanakana dina. Sa na veisolisoli vakavanua, custom and tradition. Ko sa mai yaco tu kina na kana vaya. So sa na mada ga sa generation. Keitou sa tu qai tamavua. Sa sini macala, sa vica tale na generation qo. Keitou se rokova tu ga na veisolisoli. Caka tu na gauna ya. Io. Io. E sega ni rawa ni o lisitaka, baleta na qele qori sa tiko na kena itaukei. E rua tiko na ka ya. Dua na kena soli na ikanakana. Io. Ni se bera na veitarogi, au na taura tale mada e muri, e? Ni se bera na veitarogi vanua. Io. Se bera ni davo na lawa qo mai na 1880. Ni soli tu vaqori na kanakana. Gauna ga me yaco kina veitarogi vanua, so na ikanakana qori sa volai sara ga vei iratou na matavuvale. Io. Sa qai dau veibataki tu na gauna qori, qori na keitou qele qori. Qori tou kana tu ga kina. Io, e yaco tu mai na gauna ya, na gauna mai caka kina veitarogi vanua. Sa qai qele ya, sa qai volai vei iratou. Baleta ga ni ratou sa kana tiko kina. E? Baleta keitou e levu na ivola au mai raica, keitou baleti iratou na wekai keitou tiko i Suva Vou. Io. Ratou dau kana tu, oti ya mai caka na veitarogi vanua, ratou kana vata tiko dua na vanua, na uciwai qori na Tamavua River. Io. Ratou kana vata tiko kina. Sa qai mai caka na kena veivosaki, o cei me sa volai vua na ikanakana ya. Io. Koya sa qai mai, oi, sa qai raica na veitarogi vanua, okay, dou sa kana vata tiko kina. Oi, sa volai rua vei kemudrau. Sa mani ratou volai totoka, keitou sa volai toka kina qo vata na tiki ni qele, rua toka na yavusa. Ratou tiko ga mai Suva Vou, keitou tiko i Tamavua. Io. Baleta ni ratou kana vata tu kina na qase. Io, kevaka me keitou a solia, se ratou a solia, keitou kana ga kina o keitou, ke sa volai vei keitou. Yaca mai na veitarogi vanua, sa volai vei keitou. Io. Keitou kana kina. E vaka tu ya na veisosoliti ni kanakana. Ni se bera na veitarogi vanua, mai yaco na veitarogi vanua, sa qai mai volai kina tiki ni qele. Io. Ia na veisosoliti qai mai yaco ni sa oti na veitarogi vanua, ko au kila ko a beka drau taroga tiko. So na taro lako tiko mai ko vakacava na ikanakana sa vakaivolataki. Sa koya sara ga na Io, o kila so tale na taro tiko qo sa vakamacala tiko na tata lailai. Kevaka rawa ni o vakabauta me ke sa na rua beka ga na taro mai vei keirau ruarua. Au na solia mada ga vei keirau ruarua, vei au vata kei tamai Poni, nona otioti ni taro na ka vakasamataka se wilika mai. E baleta au dua na taro tiko vei au qo me otioti ga noqu taro. Oti ya me tou sa na mai cava toka na nodatou veitalanoa, e. Kemuni na veiwekani, na cina lako tiko mai qo, e dua e tara tiko ena ligana. E sa vica tiko mai na miniti nona tara tiko. Au kerekere mo dou vosoti keitou. Baleta ni dodonu me keitou veitalanoa ga dua na aua. Ia, keitou sa cavuta tiko yani. Qo na itekitekivu ni veitalanoa. Kevaka e laurai so na taro, keitou na biuta vata na katokato ni tarava. Keitou na vinakata me keitou taleva tale e vica na taro e bibi. Keitou kila ni se bera ni saumi, me na saumi. Dua nomu taro, tamai Poni? Okay. Io. Okay. Au marautaka tale ga na nodaru, dua nodaru OB e vakabula tiko mai qo, Mataki. Bula vinaka OB, OB Lesi, me sagai ga o Viti me vakamuri i American Samoa. Me kua ni vakatarai e dua na vulagi me taukena e dua na property se qele i Viti, ke dua e via taukena, me vakalawataki me rau partner kei na dua na taukei ni qele, ka me laurai na pasede me rau wasea. E yaco sara tu ga oqo e American Samoa, na vinakata sara ga meu lai raica oqo meu lai wilika. Vinaka vakalevu OB. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakasama vinaka. Qori. Sisilia Kolo. Oi, au vakabauta qo noqu nau mai Amerika beka qo. Kevaka e donu noqu nanuma. Dou sa bula vinaka na turaga, dua ga na taro. Vakacava na qele e dau tukuni tu ni qele boro damudamu? Au kerea ga mo dou veivakararamataki mada kina. Vinaka, totoka tiko na ivosaki. Ni se na vakasama tiko na noda vulagi ena vuku ni taro ya. Au wilika mada ga ni dua na nona comment, au kila qo dua beka na vugomuni Ratu. Tiko i ra qo na nona comment. Au raica mada ga na yacana. Ena taro ni qele boro damudamu. Me levu ra taro tiko mai vavalagi, sa bau balavu vinaka dina toka na nodra vakamacala. O, e cau tiko mai. Oi, okay. Okay, ni vakasamataka toka na sau ni taro ni bolo. Awa, mada se vosa tiko. Qo na leqa tiko vei koya qo. Okay, Met na Vakasuasua. Met na Vakasuasua. Sa yadra ka bula vinaka Momotu Meli Loki. Isa sa dede dina na gauna. Drau bula vinaka Maku, Bis Moce kei Tau. Qo na kena gauna me sa caka kina na veitalanoa vaka oqo. Enough is enough. Au marautaka vakalevu ni dou sa yaloqaqa na turaga me caka na veitalanoa ni ka me baleta na noda qele. Qo na ka koya e vesuki keda tu ka vu ni yavavala tiko kei na bula dravudravua ni kawa iTaukei. Au via tiko ena veitalanoa drau cakava tiko qori na turaga. Loloma levu and God bless you all. Vinaka vakalevu Met, na wekaqu Tau, keitou sa wilika tiko na nomuni comment. Vinaka ni na qai dua beka na gauna ni na tiko beka. Ia na gauna oqo vei keda na vakarorogo tiko mai, dua na leqa levu tarai keitou tiko na leqa ni cina. Kevaka e dua e tiko, vei kemuni na dau caka production ni tiko na nomuni taba ni kila, na cina, e? Yalo vinaka, ni solia mada qo mo na vukica mada na neitou setup. Me ra ni raica mada na, e? E vaka toka ga vaqo, right? Ga, qo vaka behind the scenes, e? Toka qo Ravisai, Na website toka qori, e raica dua na turaga toka qori, ni raica toka ga na nodaru sese. Ko sa na qori tara toka na icina. Neitou camera setup toka ga me simple setup. Humble beginnings, e. Toka qori na nodatou vulagi toka ia. Me rawa ni tekivu ga kina na veitalanoa oqo. E vinaka mana, meda na raica ni saumi rawa vei keda na taro ya. Ia nanuma tiko keitou sega ni kena dau ena tabana ni qele se cava, keitou mai wasea tiko ga oqo na experience kei na ka era lako curuma tiko na taukei ni qele vinaka oqo. Ia o Biso, au na qai kerea tale ga ke rawa ni tou na qai tinia toka ena vuku ni vakasama ni qele ko yaco mai, ni ka yaco tiko mai Tamavua, e? Kei na vanua dou sa cakacaka tiko kina oqo, me rawa ni tou rawa ni vakacegui toka e levu era sarasara tiko mai, era na vinakata toka me raica se where are we in terms of that, ko na kena manage-taki tiko na, ia na kisi ya, e? Na kena vakayagataki vakatawadodonu tiko na saini. Vinaka vakalevu, Ratu, rawa ni na qai sauma toka mada ga na taro ya. Io, vinaka vakalevu. Qori tale ga dua na vu ni noqu sa lesu mai qo Viti, e? Mai oti na neitou veilewai na 1997, vaka e sa dodonu vakalailai na kena cicivaki tiko na lisi, na ka baleta na qele. Sa ratou tekivu rokova na tamata ni qele maroroi na veika baleta na qele. Vakabibi keitou i Tamavua, keitou voleka toka ga i Suva. Na gauna oqo sa mai keitou veivuke vakalevu iratou na ovisa na kena kau vei iratou na signatures ni laurai ko forge-taki, na yaca ni tamata ko vakayacora na kena forge-taki na signature oqo, e. Me lai yaco sara vua na main witness. Sa kau taucoko sara, tou mai interview sara. Sa caka vica na interview. Io, sa lai tao tiko vei iratou na ovisa, ratou na CID, na nodratou turaga ni ovisa. Mai keitou tini sara vua na legal. Sa tukuna o koya na legal vei koya na turaga ni ovisa oqo, that's abuse of office. Baleta o iko na complain oqo sa dua na yabaki. Sa kau mai vei iko na complain oqo, dua na yabaki o sega ni cakava kina dua na ka. Io, sa raica na turaga ni ovisa ya, au na sega ni cavuta na yacana. Ni da kau iTaukei, da veimaroroi toka, e. Ke vakarorogo tiko mai, ia, au kila sa na taura rawa tiko ena veitalanoa sa mai caka vei iratou na ovisa. Keitou sa veitalanoa kina na matasao oti vei iratou na legal. Vinaka na legal gone Idia. E, sa push-taka o koya me caka. Tukuna o koya vei koya, kevaka sega ni caka, qori sa abuse of office, e. Sa na rawa ni dua na kisi sara ga vei koya. Me veilewaitaki na sega ni vakamuria ni ka kece sa raica na nodratou legal sa donu vakavinaka. Io, ko vata ya, e? Donu. Sa qai tukuni gona vei koya ke sa sega ni, me solia mai na timeline. Na gauna cava sa rawa ni ra kau mai kina o ira na ilawalawa ko ra cakava tu na forge qo. Io, sa raici koya na turaga ni ovisa, sa lai via veimilia na, cava qo, na kurea na uluna na, io. E baleta ni sa tiko na ka au tukuna, e, ni sa tiko na veikilai vei so ra cakacaka tiko vua na tabacakacaka ni ovisa. Vata iratou na tabacakacaka ni qele maroroi, vata ira na ko ra cakava tiko na forge. Ia ko leqa tiko, dua na leqa levu tiko i Viti qo, au na vinakata me da qai veitalanoataka, dua na ka vinaka me tou na veitalanoataka na isema tiko vei ira qo. Ra cakacaka vata tiko me rawa ni vakacacani, me kua ni kau cake kina na dina. Da mai raica tu qo na drugs sa mai sinai tu qo. Baleta sara ga na tabacakacaka ni ovisa sara ga sa liutaka tiko na kena vakatabuluvuci tiko na kena kau cake mai na cala. Me veilewaitaki na cala. Io, kevaka sa sega ni veilewaitaki na cala, na qai cava tu? Sa da na cala, cala cake tu ga ni vei, ke bale me sa da bula ga ena cala. Sa qai dua na ka vakaloloma. Sa na qai, sa dua na ka vakaloloma vei keda. Sa da na taro tiko vaqo, na taro tiko vaqo, sega. Eda taro ga, eda sega ni rawa ni vakadonutaki keda, baleta o ira sara ga na veiliutaki tiko, era sega ni vinakata me vakadonutaki na ka baleti keda. Era sega ni vinakata me ra veilewai na cala. Sa vinakata ga o ira sa cala tu qo, ra laiva tu ga ni me lako tu na cala. Io, eda kalougata ni ra cakacaka tiko so na gone Idia, vua na legal, gone Idia tu ko na legal ya. E koya au dau tukuna tu kina o keda na kai Viti, e rauti keda, da dau tukuna me veiliutaki ga na gone Viti. Io, raica na veiliutaki na gone Viti. Sa da kila vinaka na veiliutaki na gone Viti, e? Ia ni ra kau mai o ira vaqo, o ira sega ni kila na veiwekani se cava. Ira cakacaka ga ni vakadonu. E? Da raica na turaga ni ovisa levu a sa mai vakacegui dua na gone ya. O koya e vakadonu ga. Da mai sega ni vinakati koya baleta na cava, da raica ni o koya e via vakadodonu mai. Sa qai mai kau tani kina. E, sa tamata kece sa kila tiko o cei au sa vakamacala tiko qo. E cava tale ga na ka sa yaco tiko Viti nikua. Na ripote taucoko dau biu vei iratou na ovisa, ratou dau sega ni via cakava kina dua na ka baleta na veikilai sa tiko. Na ripote biu mai vei iratou i Valelevu, Samabula. O iratou i Suva. E sega ni dua na ka e matata kina. Qo sa dua na yabaki na kena tu, e. Sa keitou qai push tale qo vakadua, kevaka sa sega keitou sa na qai kauta vei kena neitou loya me lai sagai me private prosecute taki na tamata. Ke tiko na lawa ya me keitou qai kauta cake me lai vakaraitaki. I turaga Vulagi Dokai Ratu, ni private prosecute ya mo dou prosecute taki. Io, sa lako na High Court ya. Right. Me prosecute taki ga koya ga. High Court, me qai vakarotaki iratou qo na ovisa me ratou tu cake, me ratou cakava na ratou itavi. Sa dina. Ke bala na gaunisala ya, vei keda na vakarorogo tiko mai, na gaunisala daru ni muria. Gaunisala ya, rawa ni tou muria. Rawa ni taro vakasala mai. Io. Rawa ni sema mai vata kei Ratu. Levu na High Court e dau civil case ga, e? Right. Io, tiko kevaka da raica na dodonu me da kerea vua na mataveilewai, na cala sa tiko qo, na ivakadinadina sa tiko qo, na ripote tou sa vakamuria taucoko mai na gaunisala. Sa mai tawa. Na vanua ya sa qai tou kerea kina mataveilewai. Ke rawa ni caka dua na ka vei iratou qo. Vakabauta Ratu, ya dua na vanua keda dau mai leqa kina na kawa iTaukei. O, io. Ni gauna da lai ripote ga kina, sa sega ni dau, sa noda kisi sa, sa mai tawa. Sa mai tawa tu, sa viavia koya sara tu ga vei keda. Io. Au vakabauta vei keda na vakarorogo tiko mai, keda rawa ni vakadinadinataka qo. Io. Io. Au vakabauta ni dua na veivakararamataki tale ga ko sa wasea tiko na noda vulagi. Io. Ni, there's a place. There's a place where you can go. Io. Right, legally. Legally, e? Right. Dina na sauma na loya. Right. Io. Mo yaco rawa yani vua na mataveilewai. Dau levu na gauna vei keda na kawa iTaukei, da dau cakava ga dua na ka, da, oi, sega, au sa cala, na ovisa mai vei, sega. Kila tiko, e dua na gaunisala iko na qai lai tukuna kina vua na mataveilewai. Right. Na leqa tiko. Kua ni da rerevaka na ovisa. Right. Kua ni da rerevaka na lawa. Baleta na icavacava ni vanua na lawa. Me da qai gole i kea da lai vakamacalataka vua na lawa na cala qo. A cakava o ka qo. Mataveilewai sa na qai lai rogoca na itukutuku. Sa na qai tukuna mai, o cala o iko, se cala o cei, se vesu o iko, se vesu o ka qo. Sa dina. E? Da kua ni dau rerevaka, o keda kai Viti, da dua ga sa tu, iratou na ovisa qori, vaka da rere. Rere, sega. Ke tiko nomu dodonu, iko kilai iko, ko nomu dodonu, sega ni dodonu mo rerevaka. Tauri iko vakamalua. Tauri iko vakamalua. Tiko nomu dodonu nomu qele, tiko nomu dodonu na human rights law beka na ka, kua ni suppress taki. Taro vakasala tale ga, e? Taro vakasala. Io. Au dau tukuna tiko, sa kena gauna. Keda na kawa iTaukei da lako vata mai. Rawa ni da dua na da account se cava me da saumi loya kina, kevaka e dredre vei so na kawa iTaukei na saumi loya. Ia, a tou qai veivosakitaka vakamalua, e? Baleta e levu a sa qiri mai vei au, a sa recommend taka mai na tikina qo. Baleta ni keitou sa dau veilewai vakalevu. Sa tou saumi loya vakalevu keitou, e, ni tou matavuvale. Koya, tou na qai lai tara yani, baleta e rawa ni veivuke vei keda na kisi i Viti, vei ira na keda na kawa iTaukei, sa da lai tao tu. Vua na ka baleti keda. Ia. Au sa vakalaiwai cala tale na noqu taro. Io. Au marau vakalevu, au vakavinavinakataka e talai na nomu solia tiko nomudrau gauna ena vuku ni veitalanoa nikua. Au sega ni rawa ni tukuna ni drau vulagi, sega ni dua tale ga vei kedatou vulagi. Tou host kece tiko kedatou ena vuku ni vatavata ni veitalanoa oqo. Tou tekivuna tiko e dua na ka. Kere cina, kere cina. Io, i talai nomu vuvale, na vuvale na Takonalavo mai na colo ni vanua, e. Taucoko sa cavuta tiko, vakabula taucoko tiko yani nomudou taucoko, na Takonalavo. Dua na ka keimami, nomu vuvale kudruvaka tiko, ra tukuna tiko ni levu na ka e volai, drau sa tukuna tiko qo, na ka ga sa volai, sa i koya. Baleta na lawa, na gauna qo da bula tiko na lawa. Ia, e levu keimami kila tiko, da kila taucoko, ni levu na ka e volai, e volai tawa dodonu. E butobuto na kena volai, soli wale tu ga. So ra tukuna tiko na sa sega ni rawa ni veisautaki na lawa, drau sa cavuta tale ga vakalailai. Baleta ni kena vinakati me vakasukai tale mai na ka e sa vakaili beka, e se volai vakatawa dodonu. Ia, drau sa cavuta oti, vei ira na ra isema tiko beka mai, drau vakamacala tale beka, drau vakamacala tale kina na vuku ni rawa ni veisau se na cava mada na cavuikalawa mai na veika sa tu qo, na veika sa volai na lawa. Na cava sara mada rawa ni vakayacori. Au kila ni drau sa vakamacala oti kina, drau vakamacala tale mada, kevaka e so ra na taroga tiko mai vei ira na, io, na veisautaki ni lawa. Io. Naka. Na lawa e rawarawa na kena veisautaki. Qori e vola ga na tamata. Vola Tabu taudua e sega ni rawa ni dau veisautaka, e? Se vakacava? Na lawa e vaqo. Na kena volai na lawa, e vakatau tiko vei ira na mata da digitaka vua na palimedi. O ratou, ko ratou vola tiko na lawa. Io. Ia na lawa da tukuna tiko qo ni sa sega ni rawa ni veisautaki, e rawa ni veisautaki. E rawa ni veisautaki. Kevaka lesu tale vua na palimedi, io, o ratou na matavakaturi, kerei vei iratou me ratou, se o cei na pati e duri tiko, me da kerea vei ira na lawa oqo me veisautaki. Me solia vei keda na dodonu me da veiliutaki na qele ena vuku ni tukutuku, io, keda kila tiko. Io. Me rawa ni qai tadola kina vei keda na veilewai, e? Io. Io, okay. E veisautaka ga na tamata. Na ivola taudua ga ko tu, koya dredre ni veisautaki, vakavo ke tiko tale vei iko e dua na itukutuku. Io. E vakaivola beta, o yau na gauna au caka research kina qo, e va na yabaki noqu cakava tiko ni bera ni kauti iratou qo na mataveilewai. Io. Au curuma na Methodist Church of Fiji, era na, keda na iTaukei, e levu na ivola tiko vei iratou qo, Methodist Church of Fiji. Beta era liu mai ke na missionaries i Viti. Qai muri mai na koloni. Sa lako tiko, wavoki tiko o ira na Sandalwood Traders mai Vanua Levu. Io. Na veivola era sa ra mai vola tu na gauna ya. Na ivalu ki Suva, na vanua ya era tu kina na Transactions of the Fijian Society. With the volume 1, volume 2, volume 3. Io. Sa qai tiko na NLC volume 4, volume 1 to 4. Na veivola oqo mo vakaulika vakavinaka. Vata na nodra ivola na, o ira na discoveries, e? Io. O ira na lako mai waqa, na italatala. Io. Na ivola vinaka me da dau wilika. E tu kina e so na itukutuku vinaka iko rawa ni o vakaraitaka mai. Kevaka iko sega ni duavata na ivola veitarogi vanua. Io. Io, na ka au dau tukuna tiko o yau, tou raica mada ga e liu na cava e volai tiko na ivola veitarogi vanua. Io. Tou sa raica na ivola ya, de lakolako e dua tani ga na ka ratou mai cavuta tiko na veitarogi vanua. Okay. E? Beta vaqo. Na Vola ni Ka Bula, e rawa ni boko, e rawa ni volai. Io. Ia na ivola veitarogi vanua, io, e dua tani na ka, e levu na vanua oqo e Viti, e dua tani na ka e volai tiko, e dua tani na ka mai tukuni tiko. Sa dina. Io, au vakadinadinataka na tikina oqo. E? O. Vakadomobula. Io, e? Io, au sa donumaka na ka kece au tukuna tiko qo, ya na noqu experience ga o yau, e? Io. Io. Dua tani na ka e volai tiko, io, dua tani na ka mai cavuti tiko. Dua tani na ka na kena mai vakavakadewataki tiko. Io. Baleta na gauna oqo, sa dau tukuni tiko vaqo, NLC commissioner has the final saying. Io. Ke bale ka ga tukuna o ratou, e donu. E donu. E cala, e donu ga. Oilei. Ya na kena vakarerevaki na ka oqo. Sa tu sara tu ga vei iratou na kena lewa. Sa tu sara tu ga, ratou wilika na ivola, se ratou sega ni wilika na ivola, ka ga ratou cavuta e donu. Ai. Ya na kena vakarerevaki, e? Sega ni vaka mai Amerika, era kau mai, me ra qai kau mai na evidence, kau mai na ka taucoko qai mai tarogi. Io. E vaya mai na Amerika, e, keda bera sara tiko ga vakalevu o Viti. Oya na bera tiko kina o keda. Keda sega ni vakamuria me da adopt-taka mai na mataqali system e tu mai valagi ko ra toso tiko kina o ira. Ni dua e cala vaqo, subpoena-taki. Kau mai vaqo, mai tarogi. Vosoti au tale, au takoso. Ni sa cavuta oqori e levu, baleta au wilika tiko na comment. Baleta ga ni vakayagataki tiko na lawa mai tai. Ya na ka ra volai tiko, so ra nanuma tiko, e? Sega. Qo na nodatou lawa ga kedatou. Nodatou lawa ke. Ai. E sega ni dua na lawa mai tai. Nodatou lawa ga, tou vakacala tiko ga o kedatou, e? Nodatou lawa ko a maroroi keda. Io. E sega ni da vakamuria o keda. E tiko na lawa sa virikotori oti mai, me mai maroroi keda, me mai cakacakataki keda. Qai sega ni vakamuri, baleta na ka au kila kina o yau, ni au a veilewai kina, au a cakava na kena veilewai. Ko qai raica, keitou rawata vakavinaka na kisi, baleta ni keitou valataka na noda lawa. Io. Ko sa buli rawa tu. E rawa kina vakavinaka na kisi. Io. Baleta gona vaya, ni dua tani na ka sa tiko, dua tani na lawa sa tu. Io. Sa qai dua tani na ivakavakadewa ratou mai cakava tiko na lala qo. Io. Qo na valavala qo da rai yani kina, sega ni kina na vasu. Kedatou tiko na, kedatou tiko ga, tiko na mataqali, drau bula. Ko lesu tale na indigenous right, e? Io. Vakadomobula. A domobula. Au kila ni sa dola tale e dua na ulutaga levu. Io. Sega ni macala i tamai Poni, e vakacava na veitalanoa oqo? Au kerekere me datou sa na tini toka mada. Kevaka rawa ni tou yadua mada ga na ka tou vinakata me tou cavuta. Au na kerei Tata Lailai tale, kevaka rawa ni, kevaka lesu tale me vakamacalataka tale na cava na vuna e tekivu kina na veitalanoa oqo se na ivatavata oqo. Vosota vei kemuni na sema tiko mai, ena qai caka na, qai na toqai na kena drau ni veva se na qai tara dua na kena bure me na yacana sara ga na veivosaki. Baleta oqo e lako tiko mai na noqu ivatavata. Lako tiko mai na vatavata nei tamai Poni. Kevaka e baleta, who knows? Na mataqali veitalanoa sa cavuta oti e tonotono mata. E rawa ni sanction-taki beka na neirau, me na sogo na neirau, kevaka sa ra na vinakata, era na qito duka tiko vei iratou na veiliutaki tiko se o cei. Ia, me caka mada ga e dua na kena vatavata ni veitalanoa. Ia, e tekivu na veitalanoa oqo ena car park ni Sava Motoka mai Brown Street. Vei iratou na luveda na Didivara kei na ra sega ni rawa ni vosa. Keitou veitalanoa, vodo tiko yani na motoka, vei kei tata lalai, keirau veitalanoataka. Ni kila na mainstream media na dredre me na kaburaka. Koya keitou veitalanoa kina, ia, na cava mada na nona vinakata tiko me kaburaka na dina, se na ka e vinakata me tukuna, tata lalai, vakamacala kina. Na cava sara mada e curu tu mai kina, keitou na qai sema ga, au sa tukuna tiko vua, iko tukuna tiko ni o kai yanuyanu, awa, na sema qo, tou na veisemati ga. O na qai kila ga o iko ni tou veisemati tiko. Ena vuna tou. Ka dina, qai vosa kina o iko. Tata lalai, soli mada ga na gauna qo vei iko na otioti ni nodatou wrap up kina nodatou veitalanoa na bogi nikua. Oi, okay. Vinaka vakalevu, kemuni na dau vakarorogo tu mai va na vatavata qo, vei rau na turaga qo, wekaqu rau sa vakamacala tiko qo. Noqu vakasama, keitou mai sota sara tu vakasauri, sega ni tu na vakanananu qo vei keitou taucoko. Na gauna ga keitou sota kina, curumi tu dua na kena mataveitalanoa. Sa mani keitou nanuma sara ga, okay, sa vacava, tou sa dabe vata mada. Me dua mada na kena, au group, dua tu dua mataivalu, au group mada, e. Ia. Koya sara ga sa mai yaco sara tu ga qo me qaravi kina so na ka baleti keda na iTaukei, ko sa da mai tao tu kina qo, e. Sa vica vata na matanitu veiliutaki vakaitaukei. Da sega ni rawa ni, vei au, e sega ni rawa ni da bilitaka ga na matanitu. Na ka me da raica tiko o ira na cakacaka vakamatanitu. E rawa ni donu tiko mai o ratou na matanitu, ratou sa bulia mai na noda lawa, na ka veika vaya. Na kena qai mai cakacakataki na lawa, na ka baleta na da qaravi tiko na kawa iTaukei. Qo na vanua e yaco tiko kina na leqa. Leqa levu sara ga e yaco tiko i loma qo. Baleta na keda ivola tukutuku na iTaukei sa tu oti. Me da vaqara ga, me da raica. E sega ni macala, ira na lewe i Viti qo sa ra bau wilika na kedra ivola tukutuku se sega. Qo au raica tiko mada ga noqu se tiko mai Amerika, au raica tiko ni o ratou na Fijian Affairs sa ratou vaqara itukutuku wavoki tale tiko. E tou wavoki tale tiko na vosa, au raica tiko ni volai tiko na media, Fiji Times, na ka, sa ratou vaqara itukutuku wavoki tale tiko. Au sa vaka tiko qo, se itukutuku cava tale beka qo? Na itukutuku levu sa tu oti tu vua na veitarogi vanua. Sa tu i kea na keda isema vakaveiwekani. Na vanua gole mai kina, na vanua a tekivu mai kina, na vanua mai tiko kina, sa qai toso, sa qai toso, sa qai toso, sa qai mai vakadeitaki sara vua na dua tale na vanua. Levu vei keda na yavusa tu qo Viti, vata kei ira tu mai yanuyanu, ira sa toso beka mai vakava i Viti Levu. Sa ra qai lai tiko e vanua yanuyanu. E vaka tu ya na keda isema. O keda na veiwekani. Io, na itukutuku ya e dodonu me vakaraitaki mai vei keda. De dua na itukutuku ya e levu ra qai tukuna tiko vaqo, e cala tiko na itukutuku, na ka, baleta e cala ga na ka ratou mai tukuna. De lakolako e donu tiko na ka iko nanuma tiko, e tiko vakaivola. Na ka iko nanuma tiko qori. Na kemudou isema, na ka baleti kemudou. E? Ya ga na ka au nanuma, au sa kena gauna qo me tou sa mai raica mada qo. Da gole vata mai na taukei ni qele, sega ni taukei ni qele ga. O kena tale ga na kawa iTaukei, iko kila tiko na kawa iTaukei. Dodonu mo kauwaitaka, baleta na noda bula itaukei ni qele, na ka baleti keda. E affect-taka na vo ni matatamata tu qo. E lakolako sa da lai bilitaki ira. E dua na leqa levu, da bilitaki ira tiko na matatamata qo. Sega, da sega ni dodonu me da bilitaki ira. O ira sa mai cakava na nodra itavi, veivakatorocaketaki. O keda sara ga vata kei keda. Au sa vakadinadinataka na tikina qo, e? Ni o keda ga vata kei keda, da vakaleqai keda tiko ga. E koya beka ga na levu ni noqu vakamacala, au na sega ni taura vakabalavu na gauna, baleta ni sa toso tiko na nodatou gauna. Ni tiko gona kina au sa na vakamoce tale tiko ga yani, sa na noqu otioti noqu vakamacala na bogi nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, noda vulagi ena bogi vinaka nikua, Ratu, oi, sega ni vulagi, okay, tu, taukei tu ni podcast qo, okay, ra ni vosoti Ratu. Kila ni sa rui vinaka na Kalou, e levu era vakavinavinaka tiko mai. Au kila ni sa wasea tiko, au sa ena vanua keitou sota mai kina. Au dau sa vakatodili tiko ga vei iratou na taciqu ya, ratou dau maroroi tiko na noqu lori dau lai sava i kea. Io, qai dua na siga keitou sota sara tu ga i kea, lako tale mai kina o Doctor T, keitou sota tu i kea, na dua ga na mala ni gauna. Sa rui vinaka na Kalou na nona kauti keitou vata mai, keitou qai veivosakitaka tiko e vica na ulutaga. Qai sota na neitou vakanananu ena vuku ni kemuni kila vinaka ni keirau kei Abisai dau tutaka vakalevu tiko na ka e baleti keda na kawa iTaukei ena gauna eda sa bula donui tiko oqo. Na noda rawa ka, na noda bisinisi, au dau cicivaka tiko vakalevu na bisinisi ni kawa iTaukei, na noda ivukei ira na marama. O ratou na italanoa dau cakava o Abisai mai cake, na vanua ratou vakamuria na qase. Na vanua ya qai mai vakamau vinaka kina na veivosaki oqo. Keitou qai mai raica ni dua na vanua ya vaka me sa mai buawa sara ga vakalevu. E vuvu sara ga vakalevu na veika sa mai yaco. Ka keitou mai talanoataka tiko na bogi nikua. Ka keitou vakavinavinaka kina ni sa mai tauyavutaki tu na podcast oqo, na veivosaki. Meda mai veitalanoa, da mai raica vata kina na veika oqo. I Ratu, au qai vakasamataka tiko, Abisai, ko na vei keda la na vakarorogo tiko mai. Sa dua na ka na levu ni ka e yaco tu vakavolivoliti keda, e vakawelei iko tu vata kei au, keda dua na kawa iTaukei. Ni tukuni tiko na iTaukei, Ratu, e baleta tiko iTaukei. Iko taukena tiko e dua na ka, e? Taukena dua na ka. Donu. Au qai raica tiko, au a vosa kina, au kila na matai ni gauna e levu vei kemuni kilai au kina na noqu a vosa ena vuku ni kena vakayagataki tiko na biau livaliva ni retio me vakadukara voli na noda bula ena veisiga. Au kila ni levu kemuni e kilai au na vidio ni FM 96. Sa tale ga na vanua tekivu mai kina na noqu following o yau, e. Au vakavinavinaka kina, apart from that, I just had friends, ira ga na noqu friends ga. Ia au vakabauta ni qai levu tale ga vei kemuni ni a duavata mai na vakasama ya, ka ni qai tekivu vakamuri au mai kina. Au na lesu tale na vidio ya. Au vakabauta ni qo kece na veika e yaco tiko vei keda na kawa iTaukei, e vakawelei keda tiko. Da sa mai wele voli ena TikTok, da sa mai wele tu ena social media kei na ka kece qo, e. Da sega ni vakayagataka tiko na veika vaka oqo me rawa ni da mai wasea kina na vakanananu ni toso, vakanananu ni vakaduri bisinisi, vakanananu ni kena veisemai vinaka na veiwekani. E levu vei keda sa da qai vakayagataka tale tiko na gaunisala vaka oqo me da mai veibosoraki tale kina. Ia nikua keitou nanuma ni dua na ulutaga oqo na veivosaki me da mai veitalanoa, kau vakavinavinaka kina ni tiko Ratu me mai vakaicilava tiko eso na vanua keirau mada, au mada au sega ni yacova sara noqu vakasama. Au tukuna tiko ena loma ni veivosaki ni da rogoca tiko ni talanoa e sereki na lomada. Au raica tiko na viewership na bogi qo e 384 tuning in live right now from all over the world. Au kila ni levu vei keda na kawa iTaukei da vakarorogo tiko mai qo. Lots of hearts and lots of love ena live feed qo. Because we know that you know what we are talking about. E vaka au tukuna tiko na dina ena sereki keda. Au kila na vanua o na vakarorogo tiko mai kina qori, iko na vakila ni vaka e dua na icolacola se dua na ka beka e tiko i lomada, i lomamu i loma, ni caka tiko na kena veitalanoa qo, e vosa tu ga ena mata ni yaloda. Au dau tukuna tiko dua na vosa vakayagataka o Manora Sigatale. Au a tarogi koya mai Taveuni, na cava na vuna iko vakayacana kina na waqa oya na uto ni yalo? Se qai tukuna o koya, keda na kawa iTaukei, ni o raici keda sara vakatitobu, sa tiko na yalo. Ia e titobu sara i loma na uto ni yalo, na gauna ra soko voli mai kina na qase. O ira, e sega mada ni kasa na nodra golegole mai. Era sega ni kasa dua na vanua. Baleta ni ra vakamuri tu mai na uto ni yalodra i loma, na Kalou a kauti ira voli mai. Au nanuma ni sa kena gauna oqo vei keda me da dikeva na uto ni yaloda. Na vanua cava e tiko kina na uto ni yaloda? Keda sa da qarava na Kalou bula, da sa kila tu na dina. Ia da qai cakava tiko ga eso na veika vaka oqo me vakabutobutotaka tiko ga na noda sala kei na nodra sala o ira na wekada era muri keda tiko mai. Au nanuma ni ya na dua na vanua meu na tini kina na bogi nikua na noda ivosaki, kau vakavinavinaka tiko kina vei kemuni. Na ivosaki oqo ena sega ni mana se na sega ni rawa ni keitou wasea tale vei dua kevaka ni a sega ni vakarorogo tiko mai. E levu vei kemuni ni share-taka tiko na videos oqo. Levu vei kemuni ni na qai lai sarava tiko beka mai muri. Ni vodo motoka tiko beka, se ni dabe tiko vakavuvale, ni sarasara tiko nomuni TV, se nomuni talevoni beka ga, se tablet. Au vakavinavinaka vei kemuni ni rawa ni dolava tu na nomuni gauna oqo, ni solia vei keitou na dua na aua vakacaca oqo. A viavia 1 hour 48 minutes. Me rawa ni da mai vakarorogo. Vei kemuni beka na sa calata na nomuni tuvatuva vakavuvale. So beka era davo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai, sa gauna beka ni moce oqo, sa gauna ni cakacaka. Au vinaka vakalevu vei Pati, tukuna tiko mai o koya sa calata koya na nodratou bose. Me rawa wale ga ni tiko ena veitalanoa oqo. Au vakavinavinaka kina vei kemuni. E levu tale ga era kerekere tiko mai, Ratu, era kerea tiko mai nomuni email. Era kerea tiko mai na nomuni naba ni talevoni. Au vakabauta na qai rawa ni biu cake tiko yani ya, kevaka sa na donu. Sa na qai biu tiko yani na comment, na qai pin-taki tiko yani mo ni rawa ni raica. Ni veitaratara mai. Ni rawa ni taro vakasala. Au vakabauta yani na gaunisala sa keitou dolava na bogi nikua. Kevaka e tiko na nomuni ulutaga ni vinakata me keitou veitalanoa kina, se ni via gole tale ga mai mo ni mai wasea na nomuni ulutaga, yalo vinaka ni gole mai. Ni se bera ni qai solia vei Avisai, au na vakavinavinaka vakalevu tu kei na vuvale vinaka oqo, Roko Duru Coko. Na Roko Duru Coko, vinaka vakalevu. Kemudou na vuvale vinaka, Ratu, na nomuni rawa ni dolava na nomuni tikotiko me rawa ni keitou mai veitalanoa kina na bogi vinaka nikua. Rogorogo vinaka, au mada ga vakai au, e vakacegu na yaloqu niu mai rogoca tiko na veivosaki e caka tiko na bogi. So na ka au qai mai rogoca na bogi nikua, au sa qai rogoca sara ga vakadua. E sa rui vinaka na Kalou ni dau vakaraitaka vei keda na kena gauna ena nona gauna. Vinaka vakalevu Avisai. Noqu otioti beka ga ni vakananumi, kevaka e dua e vakarorogo tiko mai ena vinakata me na veivuke mai ena neitou yaya ni veitaba. Vakabibi ena cina. Sa tiko ira na neitou talevoni, na cameras ko ra vaka tiko, na cina ga ko leqa tiko qo. Na cina, tou na qai raica mada kevaka e dua e tiko e Viti, e tiko so na cina sa sega ni vakayagataki, kila ko na cina ni studio, e. E rawa ni qai veivuke tiko ena vuku ni kena sagai tiko me da sema tiko ga ena veigauna. Era kerekere tiko mai me vakawasoma veimacawa. Io, sa kena tekitekivu qo. Sa rau tiko na nodatou vulagi sa vakaio tiko. Vakavinaka tiko vua na Kalou. Vei keda na vakarorogo tiko mai ena veitabacakacaka ni matanitu, ni vinakata mo ni gole mai, ni mai wasea tale ga eso na ka ni na kila ni na veivuke vei keda na kawa iTaukei, ni gole mai, ni veitaratara mai. Vei keda na vakaitutu na tiko ena bose lawa, keda na vunivola tudei, se vei na veivalenivolavola cecere ena noda matanitu, ni gole mai. Au dau tukuna tiko vei so na noqu itokani, remember, you are just a gatekeeper. Na oti na nomu gauna, o na toso tale mai, another one will step in. So your time as a gatekeeper, your legacy will live on. It's time for us as iTaukei to progress. Meda toso. Ena rawa ga ni da toso kevaka eda cakacaka vata ena loma vinaka kei na cakacaka ena dina, dodonu kei na savasava. Avisai? Au sa sega ni kila tale na cava meu cavuta. Au sa vakavinavinaka tiko ga ena vuku ni veitalanoa vakayacori na bogi nikua. Vakadua tale au vinakata meu vakavinavinakataki ita lailai, vakatalega kina vei tamai Poni ena vuku ni veitalanoa nikua. Vosa tiko tamai Poni, au vakabauta ni au wasea tiko beka vei na qase mai vale. Au vakavinavinakataka baleta na levu na ka ena vulica sara o tamai Poni baleta na nona background na qasenivuli. Ia vei au, au qai mai vulica ga na ka taucoko oqo, na ka bibi baleti keda ena vuku ni noqu mai cakacaka. Tuberi mai dua na vuvale, sega ni vakavulici vakalevu sara ena vuku ni vakanananu oqo. Ia, au marau vakalevu, kau vakavinavinakataka. Au vinakata meu vakavinavinaka tiko yani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai. Au kevaka e dua na ka au cavuta, au rawa ni tukuna ga, oqo na itekitekivu ni dua na ka levu. Sa cavuta tiko na itekitekivu ni veitalanoa. Ena tonotono mata tiko, ia e dodonu meda sa tekivu veitalanoa na kawa iTaukei ena vuku ni leqa e yacovi keda tiko. Na cavuta tale na ka au dau cavuta, na dina, na gauna oqo sa vakalasui na lasu, sa dina tiko levu na vanua era veiliutaki tiko ena vuku ni lasu, baleta ni sa vakaliuca tiko na lasu. Ia na gauna oqo eda sega ni vinakata meda veibeitaki se da veidusi, na ka ga da cakava meda dikevi keda tale. Na cava sara mada na tukutuku e vakadewataki tiko mai. Da vakataroga na Kalou, vakabauta na Kalou ga na vu ni ka dina, ena vakaraitaka vei keda na dina. Ena, au a se tiko vakalailai na noqu personal journey o yau. Au a vakataroga na Kalou, Turaga, na noqu vuvale, o yau dina se sega, baleta ni levu na claim e caka tiko mai na koro. Qai vosa tiko yani qo, au sa vosa doudou tale tiko ga, baleta niu sa kila taucoko na noqu vuvale, na Saunokonoko, na Lea, Bureca, Koro, i wai, na veivuvale taucoko dau cavuta tiko, qo e veisemati taucoko tiko. Kau vakabauta ni da na sema taucoko tiko kina o keda. Ena lesu tale kina na ka tukuni tiko tamai Poni, ena lakolako qo, ena qai lai, da na lai veisemati ga ena vuku ni veitalanoa sa tekivu nikua. Au vakacavara ga na ka keitou veitalanoa kina, baleta na veiqaravi e vakayacori tiko, levu na gauna e sa levu na vosa, na ivalu vosa e vakayacori tiko. Ia na ka e vakadomobula kina na ka au cavuta, qo na noqu vakasama tiko ga mai na vica na ka e biuta tiko na yaloqu na Kalou. Na ivalu tiko qo i Viti, valu vakadomobula, baleta ni valu tiko ga kina o keda na matavuvale. Ena leqa ga kina na tamata, matai, koya e sega ni kilai koya taucoko sara, na kena isema na nona vuvale dina o koya, vata kei na isema na nona vuvale kei na vuvale taucoko e Viti, vata kei na tamata e sa vakaliuca tiko na iyau vulagi, ya na ilavo e vakaqumi me rawa ni caka tiko kina na vere e yaco tiko kina oqo. Au vakabauta sa na mai cava tiko kina na nodatou veitalanoa, baleta ni sa balavu sara tiko na neitou veitalanoa ena bogi nikua. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na veiwekani. Au vakanuinui vinaka tale tiko na noqu vuvale na Durucoko, ena yakavi nikua, na vuku ni veitalanoa nikua, sema tiko na vuvale, na vuku tiko ga ni kau sa cavuta tiko da veiwekani taucoko tiko, ka bibi na ka me da veitalanoataka me baleti keda na kawa iTaukei. Keitou sa vakamoce tiko yani, da qaqa vata na vanua ga ni sema tiko mai kina. Vinaka vakalevu sara na sema mai.